ภาคนี้ไม่ได้ใช้เคียวแล้วใช้กงจักรนั่นแหละ กงจักรมันก็ดีเหมือนกันนะฮะใช่โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนไปได้เกนชินแล้วฮะทุกคนจบประมาณนี้แล้วก็เปิดเกนชินมาไม่รู้ว่ามันจะเกมแคปเจอร์ได้ไหมนะโอเคมาเปลี่ยนเกมแป๊บเดี๋ยวเข้าเกมก่อนแล้วกันค่อยเปลี่ยนGenshin Impact Rider Kick ไม่ใช่แคปเจอร์ได้ปะอย่าบอกนะไม่ได้อีกแล้วอ่ะชีต OBS เอกเป็นไรเนี่ยแต่ไปแคปเจอร์เกมไม่ได้รอแป๊บนึงนะพังแล้วแน่ๆไม่รู้ดิWindows Capture มาดิมันก็หาไม่เจออีกขอบคุณหาเกนชินไม่เจอขอบคุณหรือว่าเราต้องเล่นแบบนี้แป๊บหนึ่งนะถ้าเกิดว่าเราปรับเป็น borderless มีคนบอกว่าถ้าเกิดปรับเป็น borderless มันแก้ได้แต่ว่าอีกเกมนี้มันมีให้ปรับ borderless ป่ะเหรอโอ้ยกูเซ็งทำไมมันจับไม่ได้ OBS อยากใส่เดียวกับคุณเบรเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมดูอีกจอหนึ่งมันขึ้นไหมเนี่ยมันก็ไม่ขึ้น Why โอเคแป๊บหนึ่งนะเสียงโคตรดังเลยเสียงโคตรดังเลยตอนเนี้ยแป๊บหนึ่งโอ้ยโอเค19201080มีแค่แบบ Windows ปะโถเอ้ยแล้วถ้าแบบนี้เรา Windows Capture มันจะจับได้ไหมวะเดี๋ยวนะจับไม่โดน What the fuck ขนาดจับ Forza มันยังจับได้เลยแต่ไปจับ Genshin จับ Tower of Fantasy มันไม่ได้วะโคตรงงมากเลยเนี่ย OBS นายจะต้องโดนเราตบแล้วแหละ นายจะต้องมาตบกับเราแล้วแหละเนี่ยจับอันอื่นได้ไหมจับอันอื่นก็ไม่ขึ้น What the fuck รอเดี๋ยวนะผม delete เลยดีกว่า remove ปึ๊บแล้วก็เพิ่มขึ้นมาใหม่มันจะหายไหมเนี่ย
อเคเอ้ยอีกแล้วฮะ display capture again ช่วยด้วยมาเกนชินยาวๆไปเลยสตรีมแลบแต่เห็นว่ากินสเปคกว่านิดนึงผมเกลียดสตรีมแลบอ่ะคือไม่อยากจะใช้อ่ะเพราะว่ามันเป็นก๊อปของชาวบ้านเขามาขนาดเว็บโปรโมทเขายังไปก๊อปคนอื่นมาเลยเฮ้ยแบบเจออย่างนี้ใครจะไปอยากใช้ใช่ผมไม่อยากใช้แล้วหนึ่งใช่ที่ในคอมมันพอโหลดภาษาญี่ปุ่นหรือยังวะโหลดพอแล้วเย้ในที่สุดก็จะได้เลิกทรมานกับภาษาอังกฤษสักที ผมทรมานกับภาษาอังกฤษมาเกือบสัปดาห์แล้วฮะในที่สุดผมก็สามารถโหลดได้โอเคแต่ว่าต้องรอยาวเลยเว้ยรอสักหน่อยแล้วกันเดี๋ยวค่อยโหลดดีกว่ายอมซัฟเฟอร์กับภาษาอังกฤษต่อไปก่อนเดี๋ยวค่อยโหลดหลังใหม่ก็ได้มาเล่นก่อนOBS นี่น่าจะดีสุดแล้วแต่มันจับเกมไม่ได้เลยอ่ะหงุดหงิดทำไมมันจับเกมไม่ได้ต้องหาทางแก้ละไม่ดิตรงนี้ป่ะโอเคได้ยังรับเควสรายวันที่สุเมรุผมยังไม่ได้เข้าสุเมรุเลยครับขอบคุณ ผมยังไม่ได้เข้าสุเมรุเลยคือเมนเควสโดนล็อกใช่เมนเควสผมโดนล็อกไม่ให้ไปสุเมรุเพราะต้องเล่นไซด์เควสก่อนผมติดเยอะมากอ่ะคุณโอผมติดเยอะมากๆใช่คือไม่ได้เล่นนานมาก ฮะใช่นี่ดูเควสผมเควสหลักยังล็อกเลยฮะ เควสหลักผมยังล็อกเลยฮะต้องทำเควสอื่นเพื่อดำเนินการต่อเนี่ยต้องเล่นไซด์เควสใช่ต้องเล่นไซด์เควสก่อนไซด์เควสบทแห่งทอรัสซึ่งน่าจะเป็นของอิโตะแล้วก็อีกอันนึงบทแห่งหนึ่งในใต้ล่าฉากที่2ของเอใช่ของ A ซึ่งผมปลดของ A มาแล้วแต่ยังไม่ได้ปลดของอิโตะเพราะว่ามันยังปลดไม่ได้ฮะนี่มันยังปลดไม่ได้แล้วการที่จะปลดล็อกได้นั้นต้องเล่นบทแห่งมังกรนิทราฉากที่1ก่อนนั่นก็เป็นบทของโคโคเปียมนั่นเองนะฮะเราต้องเล่นอันนี้ก่อนการที่จะปลดโคโคเปียมได้นั้นเราก็จะต้องเล่นบท1ในใต้ล่าฉากที่1ให้ได้ก่อนแล้วเราก็จะต้องไปเล่นบท1ในใต้ล่าฉากที่2ตรงนี้อีกครับผมโดยที่จะต้องเล่นผ่าน1ในใต้ล่า1ใช่ฮะเราต้องเล่นอันนี้และอันนี้ฮะ GG ใช่ผมบอกแล้วผมต้องเล่นอีกยาวเลยกว่าจะปลดสุเมรุนี่เล่นอีกยาวเลยฮะอยู่กับเกนชินยาวๆเลยดีไหมทุกคนแต่ผมคงไม่อ่านเนื้อเรื่องนะเพราะว่าทุกคนน่าจะอ่านกันหมดแล้วอะอีกอย่างหนึ่งผมก็ไปดูสรุปมาฮะใช่เนื้อเรื่องเกนชินผมไม่หาดูสรุปเอาทีหลังก็ได้ถ้ามีอะไรให้ช่วยบอกได้นะครับ ช่วยไกด์ให้ผมหน่อยช่วยไกด์เควสผมหน่อยมันจะมีบางอันที่มันอาจจะมีปริศนาผมโง่มากครับบอกเลยผมเป็นคนที่โง่มากๆฮะเรื่องปริศนาเลยเนี่ย ผมจะเป็นคนที่หา walk to ตลอดนะโอเคเดี๋ยวเล่นเควสรายวันที่เสร็จก่อนแล้วกันไป2 อาทิตย์ครับคอนเฟิร์มขนาดนั้นเลยเหรอ2 อาทิตย์เนี่ยนะโอ้ my god วันเดียวจบไม่ได้หรอ วันเดียวจบไม่ได้หรอฮะเบร
ก่อนอื่นเลยก่อนที่จะไปเล่นเดี๋ยวขอเคลียร์รายวันก่อนนะขอเคลียร์รายวันก่อนติดรูปรายวันเหมือนติดอยู่ที่ซูเมรุเลยเนี่ยติดรูปเวลาเบอร์ Quake! I will have order. The fairy. Stabilize. Time for retribution. Finally. My blade. Solidify. This is order. Animal hypostasis emulate. Verdict is cut down like this. ผมบอกเลยทีม 1.0 คือทีมที่ดีที่สุดที่ผมมี ผมก่อนเรียกทีมนี้ว่าทีม 1.0 แต่ว่าซูโค้ดมันไม่น่าจะ 1.0 นะ ผมไม่แน่ใจว่าซูโค้ดมาเวอร์ชันไหนอะแต่ผมเล่นทีมนี้มาตั้งนานแล้วออกมีจงลี่ด้วยใช่แต่ว่าถ้าเกิดจะเป็นทีม 1.0 ที่แท้จริงผมจะต้องเปลี่ยนจงลี่กับบาบาร่าฮะผมต้องเควสรายวัน2 วันถึงได้กุญแจอ๋อใช่มีต้องใช้กุญแจปลดอีกจริงแต่ว่าผมมีกุญแจอยู่กี่อันวะแป๊บนึงนะผมมีกุญแจอยู่2 อันแล้วก็กำลังจะปลดอีกอันหนึ่งเร็วๆนี้ฮะใช่ก็คือ1อันที่1อันที่2แล้วก็ต้องหาอีกอันหนึ่งหาอีก2 อัน2 วันฮะใช่2 วันอย่างต่ำต้องหาย2 วันอะแบบmy god โอ้ my god เหนื่อยเลยกูไม่น่าเลิกเล่นเลยเกนชินอีกเกมเวนอีกเกมเดลคุณโอเคแล้วแล้วเควสรายวันมันหายไปใน1 อันเควสรายวันหายไปในอันหนึ่งวะวัดไม่น่าจะอยู่ตรงนี้หรอกอ๋ออยู่นี่แหละเกาะโคโคเปียมมันม่วงไปหมดเลยเควสรายวันมันก็ม่วงตามแย่ที่สุดบาบาร่าไปเก็บนะ ไม่แบบเล่นบาบาร่าแล้วแบบว่าเฮ้ยเราติดแข่งตอนที่แบบว่าไปเจอมอนน้ำแข็งอะพอกดสกิลปุ๊บคือแช่แข่งตัวเองบันเทิงไหมล่ะ โอเคอันนี้มันต้องอีกแล้วเหรอที่นี่อีกแล้วเหรอ no I hate this เอาเถอะมาโอเคผ่านละแต่ผมชอบที่นี่นะมันพาสเทลมากเลยผมชอบสีพาสเทลอ่ะที่นี่มันสวยอ่ะที่นี่มันบ้านผมเบรแต่ผมก็ไม่ได้มาเดินที่นี่บ่อยนะแต่ผมชอบอ่ะมันสวยๆใช่ด้วยสีมันพาสเทลอ่ะเบรสวยๆโอเคไปทำเควสรายวันต่อกันเควสรายวันอันนี้คือน่าเบื่อมากไม่ชอบมีอะไรก็ทำไปเถอะผมทำเพราะว่าเอากุญแจได้แหละใช่แล้วมันมีช่วงหนึ่งที่ผมขี้เกียจอ่ะกุญแจผมมันล้น3 ดอกแล้วฮะแต่ว่าผมยังขี้เกียจเล่นคือเอาจริงๆคือไม่มีเวลาเล่นฮะผมก็เลยเอาไปปลดเควสเดทได้แหละ2 ดอกผมก็เลยต้องมานั่งฟาร์มใหม่ซึ่งก็ไม่เป็นไรหรอกมั้งใช่เพราะปกติผมเล่นผมก็ฟาร์มเควสรายวันเนี่ยแหละโอเคเดี๋ยวเราต้องไปทางโน้นใช่ไหมStabilize.
midnight phantasmagoria. It's over. Burn. This will do. You win this battle. ไม่ให้อะไรเลยขอบคุณครับไม่ให้แม้แต่แฮนการ์ดจะได้เอาไปอัพโคโคเปียมบ้าไม่ใช่จะได้เอาไปอัพไม่ใช่โคโคมิใช่ด้วยเมาแล้วเดี๋ยวจะได้เอาไปอัพอายากะปะโทอายากะยังไม่6 ดาวเลยไม่ใช่ก็6 ดาวเนี่ยยังไม่6 ดาวเลยใช่ด้วยเดี๋ยวนะดูหน่อยแล้วกันเนี่ยอายากะยังไม่6 ดาวเลยแล้วดูมันขาดแฮนการ์ดกี่อันแป๊บนึงนะมันต้องไปดูตรงไหนวะขั้นสถานะป่ะแล้วเลื่อนขั้นปึ๊บแฮนการ์ดขาดตั้งเยอะอีกีบซากุระนี่ด้วยแบบเมื่อก่อนนี่คือแบบผมฟาร์มลากเลือดมากๆเลยแต่มันก็ยังไม่ครบจนขี้เกียจฟาร์มแล้วอะอันนี้คือพร้อมแล้วคริสตัลน้ำแข็งคือพร้อมแล้วแต่อี2 อันนี้ยังไม่พร้อมอีแฮนการ์ดเนี่ยน่าจะพร้อมมาน่าจะพร้อมอยู่มั้งเพราะว่าผมก็ไล่ฆ่าซามูไรบ่อยระดับหนึ่งเลยค่อยอัพแล้วกัน80มันก็เล่นได้ปะตีเลไลได้เยอะหนีไปทำรายวันที่สุเมรุแล้วเบื่อเควสเก็บลูกไฟอ๋ออย่างนี้นี่เองก็ว่าเพราะว่าเควสรายวันมันคนละแนวกันแหละเนาะผมไม่แน่ใจว่าสุเมรุมันเป็นเควสรายวันแบบไหนนะแต่ค่อยว่ากันแล้วกันผมยังเล่นไม่ถึงอะโอเคเราจะต้องทำเควสเดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่งนะมีอันนี้เราขี้เกียจแล้วอะเราขี้เกียจทำแล้วอะขอปั่นเควสก่อนแล้วกันไอ้พวกนี้ก็เล่นไม่ได้หรอก100%เพราะว่าคือเควสอีเวนต์ส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะต้องเล่นให้ถึงสุเมรุก่อนอะถึงจะเล่นได้ซึ่งผมยังอยู่อินาซุมะอยู่เลยผมก็เล่นอะไรไม่ได้สักอย่างครับขอบคุณจะร้องไห้นะฮะเอาละอันไหนวะอันนี้1 เดต้าล่าใช่ป่ะโอเคแล้วเนี่ยอะไรเนี่ยบทที่3ฉากที่1คุณและไพมอนมาถึงสุเมรุแล้วเตรียมอะไรไปสุเมรุได้แล้วหรอสรุป The fuck อ้าวงี้ก็ไปได้แล้วดิเอาไปเลยไหมไม่ดีกว่าขี้เกียจขอเล่นไซด์เควสให้มันทันก่อนแล้วกันโอเคอันนี้ก่อนมาเปิดแผนที่แล้วก็ไปตรงไหนโอเคตรงนี้อายากะมันโกงครับโกงทุกแพทโกงตลอดไปอายากะมันซ้ายเอาจริงๆอายากะน้องก็น่ารักแต่ผมชอบเป็นติมากกว่าก็แค่นั้นฮะอายากะน้องก็น่ารักนะแต่ผมชอบเป็นติมากกว่านะ The Commission won't assist in dealing with the thunderstorm. The consequence. It's not that we're on. Exactly. Hey, Toma! What's going on? Hello, you two. We were just talking about what. Greetings. Thank you both again for. So they're friends of yours. Well, the Tri-Commission's work used to consist of. But recently, she announced that we all understand if the Shogun needs. Yep, that's the one. What? So her will's changed? Oh yeah, you're right, which would also... Considering Liu as a lot of people now believe that the thunderstorm. Right. So. Unfortunately, the Kujo clan is. Everyone knows that it's. To put it simply. If Mr. Takayuki was in better health, My lack of ability is to blame. don't blame yourself, Master. Yes, you're right. Okay, Toma, let's I suppose. Well. I'll come with you, Master. No need. Oh. If you think about it, both the thunderstorm situation and the... If things carry on like this, people You can act. don't know for sure. Sounds like you guys know what to do. You know, everyone's. Think. The way Paimon sees it, there's only one person who might have the chance to see the Shogun while she's isolating. Let's take a trip to the Grand Neural... ไซด์เควสมันเยอะจนน่ากลัวเลยจริงๆใช่ด้วยเอาละไปว่าไปหาแยวิโกะถ้าจะให้ผมเล่นอายากะ
ผมต้องจัดทีมใหม่ตั้งแต่ต้นเลยฮะแล้วทีนี้คือผมไม่รู้ว่าจะเอาอายากะไปเล่นกับใครดีใช่เอาเป็นว่าคุณโอมฮะจัดทีม2ให้ผมหน่อยเนาะจัดทีม2ให้ผมหน่อยแล้วถ้าเกิดว่างๆผมอาจจะฟาร์มทีมนั้นให้มันโหดไปเลยอ๋อซูมเข้าซูมออกอย่างนี้ได้เลยเนี่ยว้าวโอ้ยจัดทีม2ให้ผมหน่อยฮะ เอาไว้ช่องนี้แล้วกันอะเอาไว้ช่องนี้แล้วกันเดี๋ยวแป๊บนึงนะรีเซ็ตได้ปะเดี๋ยวกินนะครับแป๊บนึงโอ้ยพูดเยอะจนแสบคอเนี่ยใช่ผมมีแค่นี้แหละ ผมมีแค่นี้แหละแล้วมีติ๊กนารีด้วยนะประเด็นคือมีติ๊กนารีด้วยแต่ว่าผมอัพไม่ได้เพราะต้องไปสุเมรุก่อน คือแบบใช่ติ๊กนารีนี่แหละที่ผมเปิดไม่กี่โลแล้วก็ออกอ่ะไม่ได้เปิดทีละ10 โลนะเปิดทีละโลเนี่ยแหละดูไลฟ์นาโนอยู่แล้วออกมาเนี่ย กราบไหว้บูชานาโนเลยทีเดียวจะว่าไปตอนนี้ตู้อะไรนะตอนนี้ตู้โคโคเปียมปะเดี๋ยวนะอ๋อการอยู่กับโคโคเปียมคือผมอยากเปิดโคโคเปียมอะคุณ คือผมอยากเปิดโคโคเปียมอะอายากะเดียวหน้าโมนา3 ตัวนี้ยืนพื้นอ๋อนะแช่แข็งเลยนี่หว่าทีมแช่แข็งเนาะขอเปิดโคโคเปียมก่อนเดี๋ยวไปตัดทีม รอไปเดี๋ยวนะโอเคมันไม่มีอะไรแลกได้เนาะโคโคเปียมใช้แทนโมนาถ้าได้นะถ้าได้โมนามึงตกงานแน่เอาดิมาเต็มเกลือครับผมข้ามไปเลยไอ้ได้ซูโคสสวยโอเคไม่ใช่อะไรหรอกอวยเหมือนกัน โอเคไม่เกลือก็ได้ได้ซูโคสมาโอเคซูโคส46ในที่สุดซูโคสผมก็46ครับทุกคนเย้ GG ครับผมไม่เกลือก็ได้ฮะซูโคส46เอาดิ อายากะเล่นได้ทีมเดียวอ๋อโคเปียมแทนโมนาแต่มันแทนไม่ได้แล้วก็อายากะโมนาดิโอนาโอเคเฮ้ยแต่ซูโคส46พอใจละยังไงทีม 1.0 ผมก็อย่าไปต่อได้เอาดิ ทีม 1.0 มันยังไปต่อได้กดผิดอีกตัวใช้เป็นซูโคสก็ได้อ้าวสวยสิครับสวยสิเดี๋ยวจัดทีมด่วนอายากะเดียวนาโมนายังไม่ได้ปั้นเลยจ้ะแต่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะเพราะว่าเดียวนากับโมนาก็หาที่มอนสตาร์ก็ได้ซึ่งมันก็เฮ้ยช่ำระดับหนึ่งเลยมอนสตาร์คือผมพอจะรู้ของส่วนหนึ่งแล้วฮะแค่ส่วนหนึ่งนะก็ยังต้องเปิด Interactive Map นี่แหละแต่ว่าคือเดินมอนสตาร์บ่อยมากโอเคก็ประมาณนี้เนาะ Need my help as usual? น่าสนใจทีมแช่แข็งนะโอเคแต่ว่าตอนนี้ก็คงเล่นทีมดีไปก่อนนะเพราะว่าคือทีม 1.0 ของผมตอนนี้คือดีที่สุดแล้วปะแน่มิโกะอยู่ไหนจริงๆก็อยากได้มิโกะเหมือนกันนะ I wasn't expecting to receive VIP ปกติใส่คาซึฮะอ๋อตัวร่วมเหมือนกัน So
I spoke. What a smooth talk. แต่พอดีว่า No, your eyes do not ไม่ lie มี as อะนะ convincing. Still, your ไม่มี eyes คาสึฮะ still น่ะ The Shogun rumor has เอ๊ะ it หรือ that มี the วะ ไม่มีดิ ไม่เคยเปิดได้คาสึฮะ Since เลย the ฮะ battle, What? her power was already. The defeat was ahead. Oh, the poor. You expect us to believe that A seeks eternity. To Nhó her, nhá. mortal lives come and go in the blink of an eye. Of what ขอบคุณ consequence to เร her ตติ้ง are จากออ mortal ร่า crimes นะครับผม for her เวลคัมนะคะ อีกหนึ่งคนที่เข้ามา เอามารวบแปะน้ำอ๋อ I don't know the detail. I have heard about the thunderstorm. I am the only one. But tell me, why should this concern me? Here is the passport. thanks, Miko. My question wasn't. Oh, and ซัฟเฟอร์กับภาษาอังกฤษมากแต่ว่าการที่จะโหลดภาษาญี่ปุ่นมาได้นั้นก็ต้องรออีกประมาณ10 นาทีเพราะมันโหลดช้ามากฮะทุกคนช่วยด้วยมันโหลดช้าจนไม่อยากจะโหลดแล้วอะเดี๋ยวค่อยไปโหลดหลังไมค์แล้วกันแต่ที่แน่ๆคือโหลดได้แล้วโอเคเดี๋ยวเราว้ามาตรงนี้เนาะเทเลพอร์ตโตไปถามว่าจะผ่านเรซินไหมไม่ขี้เกียจ The almighty หรือ Shogun จะผ่าน has เรซิน requested- ก่อนอะ Don't be ridiculous. Guji-ai is only off. Wait. This is understood. Apologies. มาช่วยผมผ่านเรซินได้ปะ Since the Shogun is resting at this time, please be especially respectful and make sure your behavior. ถ้าไม่ว่างก็ไม่เป็นไรนะคุณโอมแต่ถ้าว่างก็ช่วยผมผ่านเรซินหน่อยสิ She's pacing back and forth. Don't you think she looks a little anxious? หวัดดีโชกุน How did you get in? Trespassers are to Wait, no, it's not. We made him in. denied. Use of. Anyway, be gone. That is of no. This body has no need of rest. Paimon gets it, but what? She's got plenty of. I do as she wishes. I cannot. I am currently unwilling. เปิดสตรีม4 จอเปิดโอ้โนไม่เป็นไรงั้นก็ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรฮะ It has been for. What should we do? It feels like this. Ah, it's you. The Shogun can't do much. That was terrifying. Would it be so hard to give us a. It's not your first time. So. Don't worry. Currently, the Shogun is unable. As I said, I need to think about Inazuma's eternity. But the Shogun is still running based on her. Have you tried turning it off and on? No. She was not created to ever be turned off. Furthermore, I had even predicted it. That's why the Shogun has a robust system. For now, while I. Oh, Paimon. The thunderstorm is. Huh? I see. So the thunder. You can fix it. It's just a minor error. This kind of thing was bound to happen. Don't look at me like that. I've never had to tinker. Yes, that's it. It's fine. Just as long as you can fix it. Not much. As before, I can see the way forward, yet but there is no urgency. To reach an ill-conceived verdict in haste. If everyone sees that the Shogun is in good health, it'll put all the and who knows? A change of scenery might put. You mean leave the plane of euthymia? Yes, you're right. After all right then. Oh, since the theme of the day is a change of pace, you can just call me A. What? But you're just A's consciousness, aren't you? I have my ways. I would never subject myself to Oh, great! tour guides. Someone to show you around the Inazuma. พาโชกุนออกไปเดินเล่นจะไปได้สวยไหมนะมันแดกกลางอากาศเหมือนทาวเวอร์ไม่ได้ไหนถุงมือ29 บาทถุงมือ29 บาทเราหายอ้อยบินไม่ได้จะตามไปหน้าหมดดีนะโดดพ้นจะวิ่งดีก็เสียสตามิน่าทาวเวอร์มันไม่เห็นมันจะเสียเลยสงสัยผมเล่นทาวเวอร์บ่อยเกินแหละปะ
Is this the marketplace? It's a far cry from how. The stores have changed. It's... What is the almighty Shogun doing here? Isn't the Shogun sick? I appear to have frightened the people. Well, what did you expect? The almighty Shogun makes an impromptu appearance in... Patrolling the streets is the Tenryou Commission's job. The Shogun has a lot of information to process, and additionally, the Shogun has no need of recreation. So, what do we do now? Why? It's not like I'm here to cause trouble. That's It was more the ordinary people that Paimon was worried about. People still use Mora in commercial transactions, I assume. Yep, same as ever. Just as shiny and just as hypnotic. Wait a second. Hey, are you saying you don't have any Mora either? Of course I don't. There is no need for commerce in the plane of euthymia. If I ever need something, I can simply have one of the commissions bring it to me. Wait, what do you mean, either? Anyway, people seem to be behaving in a very orderly fashion. ทำไมท่านเดินแบบนั้นล่ะ I ท่าน don't see the liveliness you spoke of anywhere. People aren't exactly gonna let their hair down in front of the almighty Shogun. What is this stall selling? I don't believe I've ever seen this before. What's the Shogun doing here? What am I supposed to do in this situation? Shogun, excuse me. It's all right. Relax. I'm just here to look around. I'm having a change of pace today. Could you tell me about the items you're selling? Of course. I've got all kinds of snacks here. Takoyaki, dango, and milk and so on. หิว อย่าเอาอาหารมาล่ออย่างงี้กูหิว Milk? Sounds kind of like... น่ารักนะพอเล่นจบแล้วโดนตกเลย Might sound odd, but ก็น่ารักเหมือนกัน you see, ก็ไม่ได้ไม่ชอบ many ก็ towns ชอบ are เหมือน already กัน very well established. เอาจริงๆผมชอบตัวละครเคนชินหลายตัวมากเลยนะ So my idea was to create some new combinations to give customers a novel experience. For example, my latest concoction is เดี๋ยว this ผมปล่อย dango. รันไว้อย่างงี้แล้วกัน When the dango are worked into a viscous form, they mix very nicely with the milk. The focus is not just the taste, but also the unique texture. Oh, dango with milk. แป๊บหนึ่งนะ ขอไปยืนใน I've แชท never นาโน heard ก่อน of it. What made you want to do this? I'm sorry, Shogun. I've got no bone to pick with eternity. I said relax. There's no need to go treading on eggshells. Do you really think the eternity I pursue is something that can be shaken by dango and milk? Huh. Why do I feel like she's different than I expected? Actually, it came to me by chance. A friend was catering once and made too many dango, so they gave some to me. But there were more than I had use for. My milk wasn't selling well at that time either, and both dango and milk have a short shelf life. So I thought I'd try mixing the two as I had nothing to lose. To my surprise, in the right proportion, it tasted superb. A chance combination. Interesting. May I try this drink? The almighty Shogun wants to try? Well, certainly. And you two should try it too. Nice. It's sweet. The sensation is not so different from eating a dessert. A unique beverage indeed. Yeah, it's definitely a drink, but it also feels like eating food. It's a little bit like porridge? But the resemblance is only superficial. Anyway, I like it. I'm very glad you approve. I imagine that an item as delicious as this dango milk must sell exceptionally well, no? Well, I won't lie to you. Sales are very average. Huh?
So it's selling slowly? Why is that? Because most people aren't willing to give it a try. They think it's an unusual combination, even though everyone who's tried it before rates it highly. I'm not saying the Almighty Shogun has unusual tastes. Please, don't take it the wrong way. Ah, I see. Well, that can be fixed. I'll just have the Yashiro Commission order a few hundred cups and go door-to-door delivering them. No, Almighty Shogun, that's too much. Is it? I just want them to try it. It would be a shame for them to miss out on Dango milk. Of course. I've heard that most humans like desserts, so it's not unusual that I should enjoy them too. Miko agrees with me on this. โอเคกลับมาละ กลับมาละฮะ one's mood. โอเคไหนๆก็เกนชินได้ละขอยกเกนชินไปเป็นไซส์เกมแล้วกันเดี๋ยวผมขอปั่นเกมอื่นก่อนยังไม่ได้ปั่นรายวันเกมอื่นเลยจ้าShe's always bragging to me about it. แล้วผมก็กดเปิดแอสกอร์ขึ้นมาแล้วก็ปั่นให้ครบ Imagine without seeing the place for myself. Can you take me there? Sure. Let's go and have a look. โอเคโอ๊ยยังไม่ทันเข้าเกมเลยไปต่อละได้มาแป๊บนึงหูฟังหายไปไหนโอเคShogun! Almighty Shogun! What brings you to the Eye Publishing House? Do you have instructions for us? No, not at all. Don't be so nervous. I'm just here to look around. Apologies. I still don't quite understand. Are you here to look into the management? Or publishing regulations? Or fire safety measures? She just wants to browse your books. The Almighty Shogun wishes to read light novels. โชกุนอ่านนิยาย The Eye Publishing House's novels are mostly targeted at the general เอา public. จริงๆถ้าเกิดเป็น The content is all kinds of strange. ถ้าเกิดเป็นเสียงอังกฤษอะผมสามารถแปลได้ทันทีเลยว่าเฮ้ยเขาคุยอะไรกันเรารู้หมดเลย I'm just here to try something new. แต่ถ้าเกิดใครไม่รู้ก็มีซับไทยแล้วกันเดี๋ยวผมนั่งฟังนี้แหละใช่ Relax. It's just words on a page, isn't it? What could I misunderstand, really? In principle, you're absolutely right. It's just... It'll be fine. If there's anything the Shogun doesn't understand, we'll explain it to her. มีแต่คนเกรงใจโชกุนน่ะ Okay then. Please proceed to the bookshelf over there. It has all สำ the รวมกัน latest ใหญ่เลย bestsellers. ช่วยด้วย There are some winning entries from the This Novel is Amazing competition. I have just finished compiling them into a saleable form. Don't take them too seriously. It's all just a bit of fun. Okay. Let's go then. How can this be? Did I underestimate the caliber of this material? I know every individual word in these books' titles, so why is it that they make no sense to me in these particular combinations? Take this one, for example. The good thing about being reincarnated as a hilly churl is that I only need to eat sunsettias to become stronger. ใช่ใช่เหรอ Is it true that hilly churls เป็นฮิริชาแล้วกินซาเซเทียแล้วจะแข็งแกร่งขึ้นนานี้ Surely it should be some sort of meat, at least. It's just a narrative device. Narrative device. So it's made up? เรื่องที่แต่ง What's ขึ้น the point of that? Without being grounded in reality, how can the story be believable? Also, I'm fairly certain that hilly churls can't write stories. So, does this author claim to be documenting hilly churl life from an outside perspective, perhaps? Paimon's starting to understand Kuroda's how about we choose for you? We can pick out some novels that are easier to understand and give you a scoop. All right, then. I
believe myself to be relatively well read, but with stories like these, I don't even know where to start. I have high hopes, though. This seems like Miko's style, so I'm sure the stories are very entertaining. All right, leave it to us. We'll be back in a jiffy. This could be a pretty tough job. Let's see what we're up against. เลือกหนังสือให้โชกุนอ่านนะนี่โอเคเราต้องไปไหนต่อเนี่ยอ๋อเลือกตรงนี้โอเคเรื่องราวศิลปะการต่อสู้ในหลีโดยเน้นการต่อสู้ระหว่างแก๊งต่างๆอ๋อตัวละครหลักไม่เคยเข้าข้างสำนักใดๆแต่ก็ถูกเข้าใจผิดWhat a strange person. Someone like that could easily become the top martial arts pro in the world. You do have a point. อ๋ออันนี้คือแบบอ๋อไม่ได้ให้เราเลือกใช่ไหมโอเคแล้วไปหลังจากรู้จักกับเราเอก็กลายเป็นเด็กว่านอนสอนไง ความรักระหว่างตัวละครหลักชายแสนธรรมดากับสาวน้อยทั้ง7คนเดี๋ยวฮาเลมเหรอวะ Paimon only skimmed through, but Paimon can tell that, yeah, she has some. The plot is really gripping. การผจญภัยเกี่ยวกับการกลับชาติมาเกิดนานี้ reincarnation เกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นโชกินไป ล้อเลียนเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลายไปซะแล้วอย่างนั้นเลยเนี่ยโอ้ my god ตัวละครหลักถูกฟ้าผ่าใต้ต้นทันเดอร์ซากุระและเมื่อตื่นขึ้นก็พบว่าตัวเองกลายเป็นโชกุนไรเดนไปซะแล้วนานนี้ โดนดีตัวละครหลักมักถูกรังแกเสมอทำอะไรไม่สำเร็จสักอย่างแต่หลังจากที่ได้เป็นโชกุนเขาก็มีเวลาต่อสู้และมีอำนาจที่ไม่สิ้นสุดความน่าสนใจของเรื่องนี้น่าจะอยู่ที่ความอิ่มเอมใจในการก้าวจากความไร้อำนาจไปสู่การมีอำนาจเหนือทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสลามชัดๆเลยคือเนื้อเรื่องมันคล้ายกับสลามเลยใช่ด้วยและในการเดินทางภายในของตัวเองเพื่อหลุดพ้นจากการดูถูกตัวเองหลังจากที่เขากลายเป็นไรเดโชกุนแล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อกันไปกันนะ Paimon thinks it might be best not to bring this. Well, if someone turned into Paimon and did a bunch of stuff this Paimon would คนแปล never ก็ do. อินเทนเกิน All of them. Let's try to explain them to A. อยากแนะนำเกิดใหม่ทั้งทีเป็นโชกุนไปซะแล้วจัง The looks on your faces tell me you found some good stories. กับชาติมาเกิด Hey, Paimon thought we agreed not to bring that one up. It's okay. I find it quite interesting. I didn't realize that this was how ordinary people viewed the shogun. She would never use the Muso no Hitotachi as frivolously as she does in the pages of this book. Nor would she ever use it as a means of venting emotions. In reality, the reason for drawing her blade determines the martial form to use and the degree of power with which to imbue it. Since there is such a great deal of difference between the story and the reality, I don't feel offended at all. On the contrary, I find the author's powers of imagination quite admirable. That said, I hear that Yae Publishing House's novels are all reviewed by Miko herself, which means that the content of this book must have been approved by her. In fact, no. It may even have been her idea in the first place. So what do you think of Yae Publishing House's light novels, eh? Do you like the stories we picked? What I take from these stories is not so much the content itself, but what they represent in terms of the effects of time upon Inazuma. Back when I decided to isolate myself in the plain of Euthymia, there was no Yae Publishing House, and certainly no stories of this kind.
in accordance with my wishes, the shogun did her best to create an eternal nation. A nation that, in theory, should remain entirely unchanged over time. But the fact is that both the food and the stories have changed with time. I disagree with your point of view. That's what I would say if we were still in the plane of euthymia. But the truth is right here in front of my eyes, and I can't deny it. And that's exactly why we brought you out, to take a look around and get some fresh ideas. Sure, it's not the same as you remember, but one way or another, people are loving life in the present. That's gotta be a good thing, right? Yes, you're right. I'm wary of any and all change. But I do not wish for my pursuit of eternity to stop human lives from changing for the better. Thank you for inviting me out. This trip has been quite eye-opening for me. This may be an everyday occurrence for you, but for me, this trip has been quite an occasion. I've seen a lot, and it's made me think a lot. I really can't praise it highly enough. ว้าวถ่ายรูป Great idea! Ace had a wonderful time, and a photo is the best way to remember it. Take a photo? Once again, I'm faced with a combination of words that makes absolutely no sense to me. It's okay. Come with us. We'll find a scenic spot and show you what we mean. มา So, what are we supposed to be doing? We're taking a photo of you. Just leave the hard work to us. All you need to do is stand over there and strike a pose. Basically, a photo makes a visual record of you at this very moment in time, so it makes a great souvenir. Okay, so what exactly is striking a pose? ทำท่าไม่เป็นแต่นี้ Ah, I see. So in other words, I need to do some sort of visually agreeable action in front of you, right? The more I think about it, the more embarrassing it seems. How should I pose? Help me out here. It should look good, but not too over the top. This isn't coming naturally to me at all. Casual. How about this? This feels quite natural. Okay, let's get started. Let's pick a good angle to record this moment from. มีกี่ที่วิธีเดียวเหรอIt's a wrap! Take a look! Here's the photo we took of you. Wow. This is astonishing. Is it some kind of magic? เว It ทมนต์ seems to be another copy of me. But she doesn't seem to be able to move or talk. I thought it would turn out poorly because I felt rather rigid, but it actually looks more natural than I imagined. The pose is exactly the same, and so is the scenery in the background. I can't imagine how it's achieved. That's what makes it so special. Hang on. I'm still struggling to understand this. I need you to explain it again.
So, the one โช in this โช photo, กุนเหมือนบ้านนอกอ่ะเขาไม่รู้อะไรเลยอ่ะไหวกอด if it's not me, then why does she look exactly like me? And if she is me, then who am I? Okay, that's way above Paimon's head. Over to you, traveler. Hey, that's right. Do you think the Shogun counts as you? Of course I do. It was never my intention to place control of Inazuma into anybody else's hands. So then, who does that make you, here and now? Well, I'm still me. There is no doubt about that. อย่างเก่งไม่ได้เก่ง My existence. ก็เรียกว่าการเปรียบเทียบไม่ได้เก่งไม่ได้ว่าอะไรเลย I think I understand. I am me. There is only one of me. But I can exist in many different forms. It's not important what form I exist in. The Shogun, for example, is one of my forms of existence. The question of whether or not she is me is not determined by any of her components. In that case, this picture is one of your forms of existence too. So even I, who seeks eternity, am constantly changing my form of existence. Then, how can I ask Inazuma and everyone who lives here to remain unchanging? Everything I have encountered on this journey with you has been from beyond my existing sphere of knowledge. You've seen a lot of my ignorant side today. Maybe you can't tell, but all this has challenged my understanding of things. Based on what I have seen today, I am forced to accept that Inazuma is a completely different place from the one I remember. But it would be incorrect to conclude from this that the Inazuma of today is no longer Inazuma. Both the Vision Hunt Decree and the statue of the omnipresent God were conceived as a means of bringing about eternity. But if I were really getting closer to eternity, none of this ever would have happened. Perhaps I've been holding on to everything too tightly. Sounds to Paimon like Ace figured things out. And that means that we've done a really great job as her guides. Master Kamaji! Master Kamaji! Why is it getting so noisy down there? Oh, that sounded like Ippei. What could be the matter? Ippei? Is that someone from the Tenryou Commission? Yep, let's find out what's going on. ไม่ทันไรมีเรื่องละ Hey, Ippei, what's the matter? Ah, it's you. Huh? The almighty Shogun. You must be looking for my master, Kujo Kamaji? I am very sorry, he's not here at the moment. But if it pleases you, I will gladly deliver a message on your behalf. It's okay. I'm not here to see him. We just heard you calling out, so we came to see what was going on. Yes. Master Kamaji still hasn't returned from the negotiations, and I'm starting to get worried. In fairness, he does have a habit of taking long walks and coming back late. It's perfectly possible that he just found somewhere he likes and lost track of time. But for some reason, today, I'm particularly nervous. Kujo Kamaji. A descendant of the Kujo clan, I presume. That's right. Apologies. Since the head of the clan is in poor health at the moment, and Master Masahito is rarely home, Master Kamaji is currently serving as representative of the Kujo clan. I have heard that things are quite tumultuous with the Tenryou Commission at present. Does this have anything to do with Kujo Kamaji? Forgive us, almighty Shogun. The Kujo clan has failed in its duty. The Kujo clan's reputation is damaged, and its power over the Tenryou Commission is in decline. Plus you have yet to issue a verdict on the Commission's future. So,
Master Kamaji decided to enter negotiations with the Takatsukasa clan with a view of having them take over. Surely they would be discussing something like that at their headquarters, right? Why are you looking for them here? Actually, they decided to hold this one elsewhere. I'm a little confused as to why, to be honest, but I didn't feel it was my place to question the higher-ups. The meeting place is in the mountains near the Grand Narukami Shrine. I believe the Takatsukasa clan have some kind of base there. Takatsukasa. Another familiar name. They have been faithfully serving the Kujo clan all these years? Yes, that's why Master Kamaji decided to discuss things with them. I understand they must have had a lot of ground to cover, but still, there's no way it should have gone on this long. I've searched all over the city. If he really hasn't returned yet, then... Yeah, I thought of that possibility too. But someone of my rank can't just go venturing into Takatsukasa clan territory like that. No need. I'm probably just overthinking things. Besides, if they're still at it, they'll only blame me for interrupting the negotiations. I'm only a lowly servant. But Master Kamaji and I grew up together. It'd be terrible if anything ever happened to him. I'm not as smart as Master, so I can't really share his burdens. But the last thing I'd want would be for him to come to harm when I could have done something about it. What do you think, Almighty Shogun? Let's go see what's happening. With me present, they are unlikely to blame you, even if we do happen to interrupt the negotiations. Besides, this has only come about because I failed to make a timely decision. This issue started with me, and I shall be the one to finish it. Thank you so much, Shogun. I'll keep looking around in the meantime, too. Let me mark out the location of the base for you. I hope everything goes smoothly. เอาค่ะไปตามผู้โจกลับมาฮะปะผมฟังเดอร์เลอร์อยู่ตลอดแหละแต่ว่าแค่แบบเล่นเกมอื่นอยู่นะใช่เอาละฮะเดี๋ยวนะมันอยู่บนเขาใช่ไหมเราโดดลงมาจากแกนนารุคามิก็ได้ฮะปะเป็นดันเจียนเลยอย่างนั้นเลย Whoa! Look at how well hidden this place is. I can't think of a reason anyone would want to build a structure like this deep in the mountains. I feel something that doesn't belong here. I sense danger. Huh? We should proceed with caution. The Kujo clan descendant may well be in trouble. นั่นไงว่าแล้วไม่ต้องมีอะไรเกิดขึ้นได้เวลาสู้แล้วฮะ There is no escape.ผมว่าผมเจอตัวที่สามารถใช้แทนฟิสเซลได้แล้วฮะผมว่าผมเจอตัวที่สามารถใช้แทนฟิสเซลได้แล้วฮะ Something is not right. We must remove all those who stand in our way. Finally, ทุกคนฮะมันดีกว่าฟิสเซลเยอะเลยฮะ
Illusion shattered. Verdict is... Order guide you. Now you shall perish. Going somewhere? Shine down. Let's get down to business. Animal test 6308. Stand clear. Wings of darkness. Come, seven. Time for retribution! Finally, it's my lucky day. There is no escape. Torn to oblivion. Verdict is... To the fairy. Finally, Animal test 6308. Absorption. By royal decree. my lucky day. Illusion shattered. Now you shall perish. Crumble. How's this? I will have order. The fairy. Stand clear. Enhanced animal module 75. Mine's blade. For retribution. Finally, Oz, reveal thyself. Midnight Phantasma. My blade. โอ้ my god สิลูกตาย Order guide you. Shine down. How's this? Inazuma shines eternal. The fairy. The fairy. โอ้ my god หมดสักทีเยอะมาก ตกไปนั่นแหละเอ๊ะฮาวอันนี้ต้องทำไงอ่ะอะไร Illusion shattered. ฮะเอ๊ะในเรนที่รักถึงอยากจะเป็นเบอร์หนึ่งแต่ผมให้แค่เบอร์สองแต่อีประตูบ้านนี่มันเปิดยังไงอะทุกคนใครก็ได้ช่วยด้วยมันเปิดยังไงน่ะ Solidify. หรือว่ากุญแจมาอยู่กับไอตัวที่มันเพิ่งตกลงไปวะ อย่าบอกนะว่ามันอยู่กับตัวที่เพิ่งตกลงไปข้างล่างอ่ะงี้ชิบหายเลยนะเอาไปได้ละโอเคเอาอะไรของมันเนี่ย what the fuck Shine down. I will have order. Animal test 6308. Animal hypostasis simulation. Verdict is... Midnight Phantasmagoria. Now you shall perish.
There can be no excuse for delay. Stabilize. This is order. One strike will suffice. By royal decree. I'm ready. Gather. I've got your back. There is no escape. Ha! Ha! Inazuma shines eternal. Cut down. อ๋อมันบั๊กขึ้นละบั๊กเก่งโอเคไปต่อแต่ดีลุกกูจะตายแล้วดีลุกโดนคนเดียวเลยแฮ่ดูดิมีอะไรให้กินบ้าง It's Kujo Kamaji. But Almighty Shogun. Shogun, what are you? Descendant of the Takatsukasa clan. Explain what is going on here. Oh, we're just discussing some minor issues that have cropped up in the Tenryou Commission recently. Really, it's nothing worth the almighty Shogun worrying about. And these minor issues warranted the secluded location and the hiring of Ronin and Kairagi to keep guard? Well, there's been a lot of turmoil lately. It was just out of security considerations, that's all. Silence. Descendant of the Kujo clan. Your turn. All right. I came here intending to negotiate, but it turned out all they were interested in was a written confession from the Kujo clan. A written confession? Yes. A statement acknowledging every crime committed by the Kujo clan since the inception of the Vision Hunt Decree, including all the recent misconduct. All factual statements, of course. Not a single one of them fabricated. I can't deny that. But it also emphasizes the Takatsukasa clan's achievements throughout the document, claiming they stood steadfast all along and fought back against the crisis. These are all falsehoods. Says who? Why, you two-faced? You're going back on everything you said. I'm just stating the facts. I'm sure the almighty Shogun can discern the truth. All the Takatsukasa clan is trying to do is make themselves look good, so they'll be first in line to replace the Kujo clan. Why else would you push a false narrative in the written confession that paints your clan in a good light, and try to make me sign it under duress? What are you talking about? You're not under duress, we're just negotiating here. You've completely changed your tune. I believe I now understand the situation. Don't listen to his nonsense. I'm sure you're well aware of the major failings of the Kujo clan. Surely you, of everyone, knows. Not a single word they say can be trusted. You are quite mistaken if you think your dispute is of any interest to me. Descendant of the Takatsukasa clan, you wish to become the new Tenryou commissioner. Do I understand this correctly? Well, yes, of course. It's the eternal pursuit of everyone in the Tenryou Commission to offer our lives in service of the almighty Shogun. Then the situation is not as complicated as you seem to have made it. After all, I am the one who appoints the Tenryou commissioner. The process is quite simple. Anyone who can beat me in a duel becomes the new commissioner. Sorry, a duel with the almighty Shogun? The เดี๋ยว first Tenryou สู้กับโช commissioner กุนเนี่ยนะ demonstrated his will with the blade in his hand. งี้ก็ไม่มีใครชนะ That ดิ title has been passed down within the Kujo clan ever since. If you want me to นั่น appoint เท a พ new นะเฮ้ย clan, then naturally there must first be a new duel. Do you not know how to wield a blade? Or do you simply doubt your abilities on account of your advanced age and declining physical condition? Here you are talking about หวาย offering หวาย your โดน life, and yet you โดน are บอกว่า too ชรา afraid to ภา face พ my blade. แล้วก็สู้ไม่ไหวนะจ๊ะ Well, never mind. What about one of you then? Anyone who can defeat me, Takatsukasa or not, will be appointed the new Tenryou commissioner. Does not a single person dare to face me?
I will challenge you, Almighty Shogun. ไอ้ยะ Descendant of the Kujo clan. Regrettably, even if you win against me, it cannot atone for the wrongs committed under the Kujo name. I realize that. I don't stand a chance of winning against you anyway. I know full well that the mistakes my father made ought to spell the end of the Kujo clan's legacy in the Tenryou Commission. Even when I was executing the Vision Hunt decree, I had doubts about my father's decisions. I knew that what I was doing was wrong, but that was as far as I went. I doubted, and I ruminated. I understood the situation perfectly well, but I took no action, and I didn't save a single person. I accept the Kujo clan's decline as punishment for my deeds. I can't even say that I failed to prevent it, because in order to fail, you have to have at least tried. To be brutally honest, for someone of your strength, there is nothing you could have done, even if you had tried. Yes. I'm too weak. My father ignores me. My elder brother can't help me. And I even need Ippei to set me straight at times. It's the way it's always been. But if nothing else, then right here, right now in the Kujo clan's final hours, it is I who represent the clan, like my father before me. His duties are now mine to perform. Just as the Shogun said a forefather of mine once showed his will with his sword. Then please, let me, Kujo Kamaji, end the story of the Kujo clan in the same way that it began. This is my last chance to do something. This is patently meaningless. But I accept. Come forward. เอาเอ๊ะอย่างนี้เลยนะ1v1 เหรอ The Kujo clan's honor was forged with courage, tempered with integrity, and shines beyond life and death. Show me whether your blade can bear the weight of your name. Ready to learn, Almighty Shogun.ไม่ได้เอาจริงด้วยอ่ะจะไหวหรือโชกุนไม่ได้เอาจริงด้วยอ่ะแต่คือชอบความใจสู้ของพี่แกมาก เดี๋ยวไม่หล่อต้องสู้หน่อยโคตรหล่อเลยจริง Another anomaly in eternity. Nevertheless, it appears that the Kujo honor still courses through your veins. Kujo Kamaji is wounded. Descendants of the Takatsukasa clan, it is your responsibility to take care of him. You may not have the courage to challenge me, but I trust that you are capable of attending to a small matter such as this. Yes, of course. I apologize. I'm sorry. So sorry. I had heard that the Kujo clan is no longer fit to shoulder the work of the Tenryou Commission. The search for a successor to the role of Tenryou Commissioner is indeed a matter of great urgency. However, following this duel, I have decided to postpone the Kujo clan's punishment for the time being. In the meantime, I expect the Takatsukasa clan to continue supporting the Kujo clan as before. As you instruct, so it shall be done.
we would not dare question the almighty Shogun's will. Finally, if you still think you can copy the Fatui strategy of providing me with deceptive information to produce flaws in my judgment, you will see me appear once again as I have done today. Only next time, my blade will show no mercy. Understood. Thank you, almighty Shogun, for your wisdom and mercy. That will do. I will have the Okuzumeshu continue the investigation from here. Come with me. โอเคฟาร์ม Let's เก find ม a อื่น quiet เสร็จแล้ว place. ถึง There's เวลาเล่น something เก I นชิน want to เต็ม talk ตัว about แล้ว with ทุกคน you.โอเคฮะ Whew. When it's time to deal with the situation, you're just like the Shogun. So strict. Oh, you think so? I thought I was rather accommodating. If it had been the Shogun, she would have decapitated Kujo Kamaji without a second thought. I do believe he was prepared for that outcome. I could see it in his eyes. The Kujo clan has undergone a dramatic change from its glory days to its present decline. Kamaji is hardly a great heir to the Kujo name, but he has shown me how some things remain the same even as the world around them changes. I also have you to thank. The things we experienced out on the streets and the photo you took of me, they helped me come to this realization too. So what's next for the Kujo clan? Will they get to carry on being in charge of the Tenryo Commission? Not a chance. Even if their heir was someone who showed promise, their past mistakes cannot be erased. Still, I will give them a little more time. After all, they are not the only ones who have made mistakes. The Shogun does not make mistakes. She is incapable of doing so. But I, as A, would like to offer my apologies. I have much to contemplate in the days to come. But at least, I can now see the way ahead. I think I'll leave that to the Shogun. The greatest threat to eternity is still the erosion that comes with time. As I said, the Shogun has a robust system to protect her against modification. This is because I anticipated that I myself would change over time. But I've made up my mind. So I will do what needs to be done. No. This has certainly been a memorable series of events. Absolutely. You sorted out the Tenryo Commission, and the people in the city got to see a happy and healthy Shogun. All the awful rumors will disappear in no time. Bruh. If you enjoyed your trip, we should get you out again sometime. No need. There's no place for such things in my life. Also, please stop making it sound as if I somehow need the company. Okay. I'm ready to head back now. My period of solitude will now continue, but it will not last too much longer. I will leave you humans to deal with any minor issues in the meantime. Okay, see you next time! Considering a lot of what happened was pretty unexpected, things seem to have worked out surprisingly well in the end. The only thing left to do is return the past permit to Yaimiko. จบเรื่องสักทีไปกับจะได้เล่นโคเปียมต่อ จะได้เล่นเนื้อเรื่องโคเปียมต่อMiko!
Did you now? Well then, you'll have to tell me all about it. ต่อเลยเหรอทนจัดเอาดิครับแค่นี้มันสบายๆไม่ขนามือผมหรอกก็แค่นั่งฟังเนื้อเรื่องก็แค่นั้นฮะเพลินออกจะตายเหมือนดู YouTube นะฮะ downtown, and suddenly she's like a wide-eyed country girl trying to find her bearings in the big city. Marvelous. What a shame I didn't get to see it for myself. It's fine. She wouldn't mind. Really, she wouldn't. So, from what you were saying, it seems that she has finally begun to comprehend what form eternity should take. That's the most important outcome of this trip. To be honest, I wasn't expecting you'd make such great progress when I lent you the pass permit. Yeah, it seems like she's not gonna force everything to stay the same way anymore. To put it nicely, even deities indulge in wishful thinking. วันนี้ปั่นยาวๆเลยนะ To put it more bluntly, there are things that even the Seven can't do when faced with something even more powerful than themselves. Take a guess. Anyway, it sounds like you had a very pleasant trip and even had the chance to see A's less formal side. Next time you wish to see her, you can come and take the pass permit from me again. She would never admit to it, but she does, in fact, get quite lonely. What? But she said she doesn't need company. Because she is a god. It's not that gods don't need the company of others, just that the idea of a god having company seems indulgent to her. But you don't belong to this world. Perhaps you are just the company she needs. จบแล้วหนึ่งไปต่อวู้ไม่ใช่นี้ดิโอเคโคเปียมปลดล็อกเฮ้ต่อเลยจ้ะปลดล็อกอันนี้ด้วยฮะ เอาละอันนี้ปะโอเคอันนี้ฮะปะคาโยใกล้หน้าเปิด Affiliate ได้แล้วมั้งก็ต้องสตรีมอีกวันหนึ่งหรือ2วันนี่แหละไม่แน่ใจ1หรือ2วันวะแต่ว่าคือยอดคนดูเฉลี่ยเนี่ยน่าจะถึงแล้วโอเคต้องสตรีมอีกวันหนึ่งยอดคนดูเฉลี่ยยัง 2.73 เลยยังไม่3เลยอ่ะชวนคนมาดูเยอะๆกว่านี้ดิ ยัง 2.73 อยู่เลยฮะไม่รู้ว่าเฮ้ยมันต้องอัปเดตหลังสตรีมจบหรือว่ามันอัปเดตเรียลไทม์วะไม่แน่ใจเหมือนกัน This should be where Kokomi said to meet her. Do you still remember this place? Paimon remembers we came by here last time we visited Watatsumi Island. That was back when you did your stint as captain of Swordfish too. หลังประมาณ1 ชั่วโมงอ๋อ 1 วันดิวันปะวะใช่วันAR55 เท่ากันเลยใช่55มานานแล้วฮะ เอาจริงๆไม่นานหรอกมันก็เพิ่งขึ้น55โกโลน้อง Marauders on the waterfront are supplied by sea. Burning their ships is the path to success. อยากได้โกโลมากเลยแต่ผมไม่มี General Goro, sir. ไม่ได้ Do you have a verdict? More or less. From the directives left behind by Her Excellency, we can surmise that a Fatui ship is moored nearby. This explains their aggressive posture. โกโลดุเป็นหมาก็จะทำให้มันเชื่อง The other to circle around behind enemy lines and set fire to their ship. They'd have nowhere to run. Then again, Madame Kokomi made clear that we are not to split up without sufficient forces.
We'd risk being picked off one by one until our whole line of defense disintegrated. Sir, shall I send for reinforcements? I doubt there's time. Based on their movements, they'd likely be gone before our troops arrived. Her Excellency's directives also stipulate that we should wait in ambush and avoid making the first move. Since we lack sufficient troops, I don't think we can afford to engage the enemy at this time. Sir, we're just gonna stand by and watch them leave? Surely there must be another way. Her Excellency's directives also state help may arrive when all seems ผมก็หลุด lost. ผลที่หลุดเลทได้โกโลมาชีน่าอยากได้โกโล Captain, you've returned to Watatsumi Island. That's great! Her Excellency's directives are as reliable as ever. You've arrived just in time. Recently, the remnants of the Fatui forces have been unusually active. We've been monitoring their movements, waiting in ambush here. Unfortunately, we don't have the manpower to split into two teams. Can we ask you to keep them occupied? Hard to say no when it's the Fatui. Whatever they're planning, we won't let them get away with it. Good. There's not a moment to lose. We'll go behind enemy lines and sabotage their ship. Let's meet back here afterward. Watch yourselves. We'll be back shortly. Seems like the Resistance still remembers us. Come on, let's help them get this situation under control. You'll get frostbite. Stabilize! Absorption test. Swirl, Mark 2. Oz, reveal thyself. Burn! Gather! I will have order! Wings of darkness, come. Let's end this quickly. Stand clear. Animo test 6308. Enhanced animo module 75. Is that all you've got? You need to hurry it up. Where did I go wrong? Comrades, they've set the ship on fire. An arson attack. Personal. They leave us no choice but to attack. Comrades, let's make them regret it. Stand clear. Isn't time to break yet. I must collect myself. Swirl, Mark 2. No slacking off. By royal decree. Midnight Phantasmagoria. Not breaking a sweat. Solidify! This is bad. Time for retribution! We can't rise! This is order! Absorption test. Oz, reveal thyself. We were lucky to have you here. We'd have no แต่ way ไม่ได้ to เล่นเพราะไม่มี prevent ตี้ their หิน escape without you. อ๋อ What's that you're holding? Is เฮ้ that ย the directives from เราจะบอกว่าผมเล่นเกนชินอะหัวผมช้ามากๆเลยเนี่ยใช่ ปกติอะผมจะเล่นเกนชินในมือถือผมจะเล่นพิ้วกว่านี้เยอะเลย แต่ว่านี่เล่นในคอมมันก็เลยไม่ค่อยพิ้วน่ะสมองผมช้ากว่าเดิมเยอะเลย No, not ใช่ all of them. I have 5 more volumes with me. Are you serious? Her Excellency always plans for every scenario. Plus, these are her general operational directives, which are more comprehensive than most. Still, we're fortunate to have them. They make sure we're prepared for every eventuality,
no matter how complex. Understanding every eventuality sounds tiring enough, let alone writing them all down. Must have taken Kokomi a heck of a long time. Captain, are you back on Watatsumi Island to lead Swordfish 2 again? We've all been feeling your absence. Her Excellency says that now is a time of peace, and that we should reduce the size of the military and focus on helping the civilian population return to normal life. About half of us are still organized into task forces, supporting the platoons. The other half have been given various other functions like patrol, construction, and farming. Of course, not everyone's happy about it. The other day, an old buddy of mine was grumbling about being forced to build houses. Said they'd have to drag him away from the front line, kicking and screaming. The spirit of the resistance is alive and well, huh? Anyway, we're here because Kokomi invited us to the victory feast. Do you know where we could find her, Koro? ตอนนี้ออร่าเปิดไหลมากเลยนวดไหล หาคนนวดไหลให้โล ผมไม่ว่างเล่นเกมอยู่If I'm not mistaken, Her Excellency has gone to deal with it in person. We should probably get going ourselves. น้องน้ำตาลใส่อาวุธอะไรหรออ๋อเดี๋ยวผมเปิดให้ดูฮะใช่ On your way over, เดี๋ยวเปิดให้ดู please check in on the soldiers. I'm sensing a growing unease among them, but I don't know what's causing it. They won't say. They used to tell me all their concerns, but whatever this is, they're keeping it hidden. I don't like it one bit. I suspect there's trouble afoot. Sounds good. Jaime was just thinking it'd be good to see everyone again. Ready when you are.นี่ฮะ สมุดฟาวเวอร์ดิวส์ฮะตามนี้เลยแต่ยัง5 ดาวอยู่นะยังไม่6 ดาวใช่สายชาร์จพลังอย่างเดียวเลยใช่โจมตีติดคีย์แล้วจะบอกว่าสร้างอนุพลังออกมาซึ่งซูโค้ดมันก็ติดคีย์บ่อยอยู่แล้วอ่ะก็แบบว่าชาร์จสกิลไวมากใช่ก็นั่นแหละฮะป่ะWait, aren't you Captain of Swordfish too? Oh, it is you! Oh, you have our gratitude. Watatsumi Island wouldn't have come to peace without your efforts. I wasn't with Swordfish 2, but I did see you in Tatarasuna. Oh, you really gave it to those shogunate samurai in the fight of honor. Oh, it was quite the show. Is there anything you need from me? I'm at your service. ใส่สื่อเวทครับมันรีเลือดก็ดีนะถ้าไม่ซีเรียสอนุธาตุอ๋อ On edge, you say? Oh, yeah. Yeah, I've noticed it too. In fairness, the battle isn't long over, and, well, perhaps it isn't quite over for them. ได้เลย You know what I mean? Every single person looked death in the face. เดี๋ยวผมลองดูอ่ะเพราะว่าคืออนุธาตุที่มันให้มามันเยอะมากๆเลยนะพอใส่สมุดอันนั้นอ่ะ The fighting's over. ถ้าเกิดเปลี่ยนแล้วกลัวอนุธาตุจะน้อยแต่ว่าเดี๋ยวลองดูเพราะว่ามันก็เยอะอยู่แล้วนะเล่นซูโค้ดอ่ะ I think things will improve, but it's gonna take some time. แต่ใส่อะไรก็ได้แหละอ๋อโอเค But what I do know is that as long as Her Excellency is with us, Watatsumi Island is safe. And all the more so now that you're back. Seriously, if there's ever anything you need, just say the word. What a nice guy. Let's go ask some other people. Peace at last. มีคนแอบลับ Don't I know you? I've definitely seen you somewhere before. Can't place you, but I'm guessing you're not with the Shogun's army. So, unsettled. Unsettled how? I haven't noticed anything.
Not that I would necessarily. I keep to myself mostly. They're all too rowdy for me. We're at peace now, finally, and I for one intend to make the most of it. อ๋ออาร์ติแฟกต์ Energy Regen ทุกอันเลยก็เลยไม่ซีนี่เองไม่ต้องต้องรัวอาร์ติแฟกต์โหล้อมองน่าจะใส่รีพลังงานเหมือนกันไม่รู้อ่ะผมจำไม่ได้ละแต่ผมใส่อันที่มันเป็นหลักอ่ะเป็นลมอาร์ติแฟกต์ลมเลยแต่ผมไม่ค่อยแน่ใจออฟพลังโจมตีอะไรหรือเปล่าวะหรือรีพลังงานน่าจะรีพลังงานหรอมั้งไม่รู้ดิจำไม่ได้ละผิดผมเพิ่งสังเกตว่าอาร์ติแฟกต์นี้เรายังไม่ได้อัพเลยโอ้ชิตเดี๋ยวต้องอัพอาร์ติแฟกต์นี้ก่อนละพลังโจมตีพลังชีวิตชำนาญธาตุแรงคีชีวิตโจมตีโอเคมีเด็ดชำนาญธาตุจ้ะ มีฟื้นฟูพลังงานอีกอันหนึ่งฮะใช่มีฟื้นฟูพลังงานอันเดียว แล้วประเด็นคือผมจะไม่ได้อัพอันนี้เลยจะบวก0อยู่เลยอัพไหนดีเผื่อได้อะไรดีๆบ้างอันนี้มันโจมตี2อันเลยนี่นาใช่อัพเลยแล้วกันผมขี้เกียจรีหาของใหม่ละใช่ด้วยเลยเฮ้ยอ๋อโอเคเรียบร้อยหลักป้องกันก็ได้อะไรก็มาเถอะไม่ค่อยซีออฟเท่าไหร่ใช่อันจริงๆนะผมไม่ค่อยซีออฟเท่าไหร่นะ ไม่รู้ดิหลายๆคนเขาก็ซีกันนะแล้วแบบฟาร์มลากเลือดเลยใช่แต่ผมไม่ซี ผมแค่อยู่รอดก็พอแล้วใช่แค่อยู่เกนชินรอดผมก็พอใจแล้วฮะ I mean, peace talks. Give me a break. Why would she agree to that? Exactly. 8 หลักใส่ชำนาญธาตุล้วนไปเลยกระจายแรงๆใช่ I heard they've been secretly coordinating with the Fatui and plan to continue their attacks. Wait, for real? You're sure of this? Positive. อาจจะพอเล่น2ลมด้วยมั้งเลยรีไวอ๋อใช่ถ้าลมมันรีพลังงานไวนี่ว่า I knew it. The Tenryo Commission are a bunch of crooks. They'll never change. Honestly, it's kind of naive for Her Excellency to take them at their word, isn't it? Shh, keep your voice down. Someone's coming. เดี๋ยวผมมานะแป๊บนึง Captain, you're back.
โอเคผมกลับมาละนั่นไงมีชอยให้ตอบจริงด้วย Do you think we should tell the captain about what we were discussing just ไม่มีหน now? มกินเลย No, let's not mention it. She's one of her closest advisors. For all we know, the peace talks could have been her แต่ชำนา idea. ญท่าหาโคตร I'm sure ยาก the captain would อ๋ see อ where we're ตรง coming เซต from. ตรงเซตสกิลอะนะ You're อ๋อ right. โอเค We should probably play it safe. Welcome back to Watatsumi Island, Captain. Nothing to report here. Everything is A-okay. Her Excellency should be in the village at present. Head straight over if you wish, Captain. Paimon definitely detected some hush-hush going on there. But if they aren't gonna talk, we might as well head over to the village. Admit it! We know you've been secretly supplying the Tenryou Commission with goods purchased on Watatsumi Island. I knew something was off about a Tenryou Commission merchant doing business here. So, what do you have to say for yourself, huh? I'm innocent. Ha! You're as guilty as they come. You never should have been allowed to set foot on this island, let alone do business here. Take him away. Wait! Kokomi, there you are! Something's going down over here. You should take a look. Pronto! Your Excellency, this merchant is suspected of criminal activity, so we seized him for questioning. Our surveillance shows that in his whole time here, he has made numerous purchases, but no sales. And yet he has no stock in his possession. We believe it's highly probable that he has been supplying the Tenryou Commission behind the scenes. I haven't. น้องโคเปียม Let's not let ourselves get too worked up here, shall we? Everyone take a deep breath with me. In and out. Oh my god in and out Better? หายใจเข้าหายใจออก Matsuda, Ichimura, I understand that หาย you're ใจ concerned โค for the เปียม safety of Watatsumi Island. But before we make any decisions over whether this merchant is guilty or not, we must give him the chance to explain himself. If he's guilty, of course, there will be consequences. But if he's เอาละ innocent, ทุกคนซูนโคเปียม he พร้อมกัน doesn't นะ deserve to be falsely accused. This is Watatsumi Island. We deal in facts, not opinions. Excuse me, sir. As you know, my subordinates have some concerns surrounding your commercial activity here. Perhaps you could explain your side of the story to help me reach a verdict. Of course, I can explain everything. I'm a trader on the island, so naturally I built up some inventory. I was planning to hold off on selling until the prices went up, but then but then I was robbed by the Fatui. They took everything. Now you think about that. First I lose all my inventory, then I get treated like a criminal. And why should we believe you? So what? That doesn't prove they took his goods. And even if they did, it'll still end up in the Tenryou Commission's hands. They're in this together. What? The Tenryou Commissioner colluding with the Fatui now? This is the first I've heard of it. I suppose it is true. What's that got to do with me? What, the Tenryou Commission start colluding with the Fatui after the fighting's already finished? Seems unlikely to Paimon. We met a representative of the Kujo clan recently. It doesn't seem like he'd have the time to be colluding right now. But on the way over here, we accidentally on purpose overheard some soldiers mention the exact same thing. Kokomi, do you know anything about it? It has been brought to my attention, yes. We are scheduled to begin peace talks with the Tenryou Commission soon. The Kamisato clan has arranged for them to take place in a neutral location. Kujo-Sara and I will be accompanied by our guards. We will use the talks to discuss future plans in detail. But just as arrangements for the peace talks began to fall into place, I started hearing rumors of collusion between the Kujo clan and the Fatui. Allegedly, their goal is to completely wipe out Watatsumi Island. If that's the case,
then the peace talks are likely a trap. Even the Kamisato clan could be involved. Sir, are you quite certain that your goods were stolen by the Fatui? Yes, it's the truth. I swear. They stole my goods and then they ran off that way. But that's where that hideout is. Very well. The potential ramifications of this incident are serious. We will retrieve your goods, and if everything is in order, it will prove your innocence. However, if we find evidence to corroborate the claims of collusion between the Fatui and the Tenryo Commission, I expect you to fully comply with our investigation. Do we have an understanding? Yes, of course. Thank you, Your Excellency. Matsuda? Uchimura? Well received, Your Excellency. Good. Now, Traveler, Captain of Swordfish Platoon Section 2, would you join me in the investigation? Good. I look forward to seeing how you've progressed lately. I also have a few new things to teach you. All right, follow me. If we do find the merchant's goods in the hands of the Fatui, it'll prove he's innocent. Whatever's... โอเค ตรงนี้เนาะ ไปโคเปียม อ้าว no แล้วเราจะไปเข้าประตูตรงนั้นทำไมช่วยด้วย This must be the Fatui camp that the merchant was talking about. From the looks of it, it used to be a Hilichurl camp. Who knows why the Fatui occupied it? Looks pretty heavily guarded. How are we supposed to get in? Not by brute force, that's for sure. But that's not a problem. The terrain here gives us an advantage, and we haven't given away our position so far. Our enemy is in the light while we are in the shadows. Strategically, we have the upper hand. I think we have 3 options available. Option 1. Take the king and it's checkmate. The Fatui's presence in Inazuma is weak at present. Nothing more than a few scattered remnants. If we strike from above and take down their leader first, the rest of them will be hard-pressed to put up a serious fight. Option 2. Hit them where it hurts. Over there, for example, a store of gunpowder kegs. If we manage to discreetly set the gunpowder alight without alerting them, it would deal them a devastating blow. They'd be caught completely off guard. Both their morale and fighting capacity would be severely impaired. Option 3. Use the environment against them. We're close to the sea here, so the air is very humid. I can gather the water vapor, you add a touch of lightning, and together we can shock them into submission. Wow, that's our grand strategist. It's a lot to think about, though. Which option should we choose? That will depend on our assessment of our own abilities. A surprise attack from the air is the quickest solution, but requires superior combat skills. With an explosion, we could rapidly reduce their numbers without a protracted battle, but absolute stealth would be required during the operation, or we'd risk exposing ourselves. If we decide to take advantage of the environment, we should be prepared for a lengthy siege. So, which is your preferred option? ขอที่ยากที่สุดเลยแล้วกันมา There's the swordfish captain I know. Every confidence in your abilities. It's decided then. Let's fight this one together. I'm no warrior myself, but I can still provide some support. I certainly won't be dropping you into battle all by yourself. We should take them down as quickly as possible and retrieve the merchant's goods.
is Quake. Order guide you. Stabilize. As you wish, main Fräulein. Leaving so soon. Enhanced animal module 75. Plus rebuild. The king is overthrown. Only the pawns remain. Stand clear. Animal chest 63 away. Joy, we've only just begun. Stand support by royal decree. Solidify. You killed Joy. We've only just begun. Retribution. I see through you. This is order. Absorption test. Swirl, Mark 2. This was well done. Yeah. Feels clogged. No rest for the wicked. Excellent work. All thanks to your genius tactics. Actually, even the best tactics live or die on the strength of those executing them. Winning a battle takes a concerted effort from everyone involved. Victory never belongs to a single person. Now that you mention it, Paimon did make a pretty big contribution, huh? Hey! I must admit, I wasn't expecting to find the Fatui laying low in a Hilichurl camp. Presumably, they've been operating out of here in secret for quite some time. What's their objective? Are the soldiers right? Could they really be in collusion with the Tenryou Commission? Let's scour the camp for evidence. If the merchant's story is true, the inventory should be here. Alright, time to take a look around. เอาล่ะได้เวลามาหาสินค้าแล้วนะฮะสินค้าที่หายไปมันอยู่ที่นี่หรือเปล่านะ So these are the Fatui food supplies? They look a little past their best. Is this really all they had to eat? ปกติกินอิ่มกันไหมวะ This place is chock full of bomb-making materials. This is way too dangerous. We should tell Kokomi right away and figure out the best way to deal with it. วัตถุระเบิด Hey, look here. Could these belong to the merchant? There's a lot of stuff. Some of it has the Tenryou Commission emblem. Yep, this has gotta be it. Kokomi! Kokomi! We found the merchant's stuff. โคเปียม I see. Oh, nothing. I just zoned out for a moment. Let's see here. Yes, these are the stolen goods, all right. Food, medicine, farming tools. All essential for post-war recovery. And he was probably stockpiling them until he could make a handsome profit. By contrast, it's doubtful that the Tenryou Commission has any need of these items, so the idea that he was supplying them doesn't make a lot of sense. In all likelihood, he's just an opportunistic merchant. Nothing quite as scandalous as Matsuda and Uchimura had imagined. He's hardly a saint, though, right? How could he stockpile things that people are desperate for? We're not just gonna give them back to him and let him go, are we? Well, it doesn't feel right. Don't worry. I had already foreseen this. In my recently issued post-war temporary decree, I included restrictions on the prices of essential everyday goods. These items will ultimately reach the people at a reasonable price. If he had taken the time to read the decree,
It's unlikely he ever would have ended up in this predicament. Kokumi, you think of everything. I wish that were true. Take this alleged collusion between the Tenryou Commission and the Fatui, for example. I'm still completely stumped. The low energy doesn't exactly help. Huh? What do you mean by that? Nothing. Come on, let's take the goods back. It's not long now until the victory feast. It'll be a race against the clock to get all of this resolved before it starts. Got it! First we mend the peace, then we attend the feast. โอเคเอาของกลับไปส่งเดี๋ยววากลับไปที่เดิมแล้วก็กระโดดไปแล้วกันมาเดี๋ยวนะผมเห็นของดีแป๊บหนึ่งไม่ถึงอ่ะทำไมมันโดดได้ไม่เหมือน Tower of Fantasy วะช่างเถอะเดี๋ยวค่อยมาเก็บก็ได้ My goods! You got them back, huh? Thank you, Your Excellency. And thank you, Captain. See, I told you I was innocent. I'm not so sure. You could have easily planned the whole thing with the Fatui in advance. Based on the information we gathered from the Fatui camp, there's nothing to suggest he had any correspondence with them. Had it been the case, then knowing how the Fatui operates, they would have left some evidence of it. But what if... No ifs, no buts. We've recovered the goods. As agreed, this is sufficient to establish his innocence. Apologies. Guess we got carried away. What did I tell you? You army numbskulls don't have a clue. All brawn and no brains coming to me with your crazy conspiracies. Lay off me next time, got it? Sir, I'm afraid you're getting ahead of yourself. You may be innocent of the accusations originally leveled at you, but hoarding essential goods is a crime under the temporary decree. You must bear the consequences. You have already admitted to being the owner of these goods, so we are obliged to respond with appropriate measures. In addition to enforcing the sale of these goods at the accepted rates, there will also be a fine. ตั้งใจกักตุนสินค้าต้องได้รับโทษดำเนินคดี Wait, Your Excellency, whose side are you on here? I have no business taking sides. As the divine priestess of Watatsumi Island, I abide by the principle of clear and consistent rewards and punishments. Just as merit must be recognized, mistakes must be penalized. You may have been proven innocent of the more serious allegations leveled at you, but this does not exempt you from bearing the consequences of your mistakes. Wait a minute, Well, don't just stand there. Take him away. Time to pay up. Your Excellency, he says all the goods belong to him, but it doesn't add up. Those of a Tenryou Commission emblem are probably his, but not the rest. Especially these ones. They're clearly for shrine use. It seems the Fatui simply dumped all their stolen goods in one place. Leave the shrine paraphernalia to me. As for the rest, I'll leave you to sift through and try to track down the owners. I know, that's a lot to ask. Not at all, Your Excellency. We're on it. But if I may, Your Excellency, maybe there were no signs of collusion in this case, but our people know what they saw. Something is going on between the Tenryou Commission and the Fatui.
I know the peace talks are coming up, so please keep an open mind. I understand your concern. I'll be sure to give it further consideration. I'm going to สวัสดี take คุณใบหม่อนด้วยนะฮะสวัสดีครับพรุ่งนี้ผมสอบบัญชีโตสู้ๆนะ Watatsumi Island observes different customs than the rest of Inazuma. I imagine it must all seem a little alien to you. It's been a long time since I last came to this village. There's been a lot to deal with recently. Next time you visit, I'll take you to visit Watatsumi Island's old shrine. You know, the earliest shrine on Watatsumi Island was not located in Sangonomiya. It was close to the statue of the Seven. Back then, the people of this island recognized the shogun's existence, despite not venerating her as the shogunate do. But after she struck down our protector deity, the shrine was abandoned. Relations between Watatsumi Island and the shogunate have soured ever since. Mistrust has become deep-rooted over time. I've been hoping to raise all this at the peace talks and discuss it properly. Grievances have to be let go eventually. Your Excellency, what brings you out this way on your busy schedule? Oh my, you're looking a little worse for wear. You need to take better care of yourself, okay? All of our fates depend on you. Thanks for your concern, but I'm fine. Your Excellency, I beg you, heed a word of advice. After all this time fighting the Shogun's army, peace is not something that can simply be declared. If we reconcile with them, the god who once protected us will have died in vain. Come on, that's ancient history. Besides, the fighting is barely over. We should be grateful to be at peace once more. I know, it's just... we should remain strong in these negotiations. We mustn't be too ready to compromise. I appreciate your concerns. I will consider the options carefully and be sure to proceed appropriately. Wonderful. We're all counting on you, Your Excellency. Your Excellency? Well, I'll be... fancy meeting you at a place like this. Do you know, my daughter's enrolled herself in the Shrine Maiden selection process this year. If she makes it into Sangonomiya, I'll be one very happy mother. You're a kind and gracious leader. She'd be in very good hands. I'm always telling my daughter that if she gets the chance to learn from Her Excellency directly, she must make the most of it. I mean, just look at Her Excellency, still so young, but so mature and intelligent. My daughter has always looked to you as a role model. Well, if she comes to Sangonomiya, I'll look out for her. Your Excellency. Oh, my God. Am I glad you're here. As you know, agricultural output has taken a pretty big hit this year. Let me bring you up to speed on the latest situation. Oh, Your Excellency, isn't this the captain of Swordfish 2? Will she be based on Watatsumi Island from now on? Your Excellency! Please, remain calm, everyone. I'll get around to all your queries. Though, for the longer ones, I'd prefer it if you could write a report and submit it to the shrine. Then I can respond to each one as and when I have the time.
Are you alright? This kind of thing is water off a duck's back for you, huh? Your Excellency, here you are. There's been a situation. We're still waiting on the delivery of a whole batch of ceremonial items. I'm beginning to worry that they've been stolen. Oh, we retrieved เควสมันยาวทรงง่วงเหมือนกันนะ จริงเชื่อผมว่าจบไซด์เควสนี้ผมจะไปนอนใช่ Your Excellency. I sorted through all the petitions received recently and placed them on your desk. เข้าใจแล้วทำไมเขาเล่นเกมนี้บนคอมจังเพราะว่าเล่นในมือถือมันนั่นแหละมันนานอ่ะ Today? Right now? Yes, the two young ladies have arrived safely. We're just waiting for you. I see. I was hoping to take a walk around the island with you, but it looks like we'll have to save that for some other time. Well, let's rendezvous tomorrow. แป๊บนึงผมไปป่วนแชทนาโนก่อนแป๊บนึง For the victory feast. Yay, the victory feast! Just to be clear, we're talking lots of delicious food, right? That's the name of the game. There'll be some Watatsumi Island specialties, which I'm sure you'll enjoy. Great! See you tomorrow then! General goods, handy and cheap. 'Should be a bit better bandaged up like this. That's too high up. I can't go there. โอเคมาต่อกันมันจบเร็วจังวะโอ้โหแล้วมีให้เก็บเต็มเลยเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวค่อยเก็บแล้วกันเยอะมากเลยอะโผล่ขึ้นมาในแมปเยอะจริงใช่ด้วยที่นี่มันที่ของผมชัดๆพาสเทลเต็มไปหมดโอ้โหสีนี้แหละของโปรดแมวส้มถูกใจสิ่งนี้ Kokomi isn't here yet. That's weird. She doesn't seem like the type to show up late to things. Let's wait a little longer. ผมยังฟังไอ้นี่อยู่นะแต่ว่าเดี๋ยวขอไปพ่นแชทนาโนก่อน Still not here. Do you think she could be in trouble? Let's go ask that soldier over there. Are you looking for Her Excellency? I'm afraid she isn't here at the moment. I don't know where she's gone. So strange. Guess we should just call it a rain check then? Not necessarily. If I recall correctly, Her Excellency has made special provisions for such a scenario in her general operational directives. Let me see. Yes, number 98. Should a visitor from afar come to see me, and should my whereabouts be unknown, direct them to proceed southward until they arrive at a tree with purple foliage. The footnote stipulates that this only applies when Her Excellency has made no communication regarding her whereabouts before disappearing, and even then, only when the visitor in question is of VIP status. As far as I'm concerned, you two tick all of the boxes. I keep this directive on me at all times. I'm sure this is the right course of action.
Kokomi really does think of everything. All right, let's find the place she wrote about and have a look. โอเคมาไปต่อกันได้เลยโคเปียมหายใช่โคเปียมหายเราต้องไปตามข้างบนเหรอวะเฮ้ไม่ดินี้ต้องทำไงอ่ะซิด้วยอ๋ออยู่นี่โอเคเอ๊ะไม่ได้แฮะเอ้าเดี๋ยวอ๋อนี่ไงเราต้องเป็นตัวเชื่อมตัวสุดท้ายใช่ปะFlame has been extinguished. Stand clear. Animo test 6308.ไม่ได้หรอยังไงวะเนี่ยเฮ้อเอา2 อันมาเชื่อมตรงกลางแล้วเราไปเชื่อมแทนอีกอันงี้เหรอเนี่ยนะมันมันเชื่อมได้แต่เดี๋ยวนะเมื่อกี้อันนี้มันเชื่อมไม่ถึงอ่ะ
อ๋อนี่ไงได้แล้ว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 เย่อ้าวเดี๋ยวนะไม่ใช่ไซเควสหรอกเหรอ This needs research. นี่ไม่ใช่ไซเควสหรอวะเอ้าเควสเปิดกล่องเฉยแล้วกล่องระดับต่ำสุดด้วยนะโอ้ my god ไม่คุ้มเลย Are you sure this is the right place? It feels like we keep heading deeper into the middle of nowhere. Hey, doesn't that tree look like the one she described in the directive? It looks like there's a way in over there. Let's take a look. อ้าวมันทำอะไรที่นี่อะโคเปียม Kokomi! So this is where you ran off to. We were gonna meet up and get things ready for the victory feast today. What happened? อุ้ย It's you. I apologize. I'm not feeling my usual self today. ผมรู้สึกได้กลิ่นแปลกๆว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตอันสั้น No, it's nothing like that. ทุกคนนะผมรู้สึกได้กลิ่นแปลกๆว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นในอนาคตอันสั้นนี้ My energy is completely spent. ไม่ถึงนาทีหรอกไม่ถึงนาทีหรอกเชื่อผมไม่ถึงนาทีแน่ You mean you're like a ruin guard? No, it's just a figure of speech. ๆนั่นไงผมว่าแล้วนาโน คนน่ารักบุกครับผมขอบคุณสำหรับ13วิวเวอร์ที่เข้ามานะฮะโอ้my god ยินเวลคัมฮะยินดีต้อนรับมากๆนะฮะรอรับได้เลย ผมกะไว้แล้วว่ามันจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นในอีกประมาณไม่ถึงนาทีข้างหน้านี้ผมว่าแล้วยังไม่ I guess I haven't quite. แต่เดี๋ยวนะยังไม่ตี2เลยนี่เนาะชิด้วย I'll keep working at สวัสดีคุณโอเนียนมารู้สวัสดีคุณโรจิกิสวัสดีคุณอาติล่าสวัสดีคนน่ารักสวัสดีคุณสวัสดีทุกคนเลยนะสวัสดีคุณโบชิมารู้ด้วยนะฮะโอ้ไม่ก่อนมาเดี๋ยวปะขอบคุณคุณโอเนียนมารู้สำหรับการติดตามนะฮะมากันเต็มเลยแล้วนึงเรามาก่อนเลท คุณโอมอยู่คุณโอมจุ่มนานมากคุณโอมน่าจะจุ่มไปดูไปเลยมั้งเนี่ยซิด้วย โอเคนาโนน่ารักมากใช่นาโนน่ารักมากโอเครีเฟรชหน้าก่อนจำนวนคนดูไม่อัปเดตก็จำนวนคนดูไม่อัปเดตเหมือนเดิมบุกครับนาโนน่ารักมากจริงจริงจริงที่สุดนะฮะโคเปียมพลังงานจะหมดหน้านี้ Don't worry, it doesn't affect my work. I handed over preparations for the victory feast to someone else. I have to make a speech. โคเปียมพลังงานหมด And I mustn't เดี๋ยว give the ผม troops ฟัง any reason to suspect ไม่ดิ that เดี๋ยวผม something ฟัง could ก็ได้ go หรือเปล่าเพราะว่าเขาพูดอังกฤษ wrong. The feast was hard won, and I want them to feel at ease. Is there anything we can do to help? I should be feeling energized again soon if I hold off on work for a little longer. If only there was some way I could listen to a good read on military strategy. I'm sure that'd speed up the process. มาไวกว่าที่คิดเลยเนี่ยโนใช่ด้วยฝันดีนะโนฝันดีนะคนน่ารัก I only got about halfway through. ค่าจ้างขอเทียร์8เย้ยมันมีแค่เทียร์3ไม่ใช่หรือ We'll find it for you. And then we'll read it out to you to help you recover. ใจเย็นนะแค่เทียร์1ก่อนก็ได้ผมยังไม่รู้เลยว่าเทียร์3จะทำอะไรดีอ่ะคือถ้าเกิดเป็น affiliate แล้วผมยังแบบยังไม่รู้จะทำอะไรดีอ่ะจะเพิ่มอีโมดก็ยังไม่รู้จะเอาอีโมดเลยเพิ่มเข้าไปดีผมไปเสียตังค์ก่อนเดี๋ยวมาโชคดีฮะเดี๋ยวผมเปิดแชทในมือถืออ่านเลยดีกว่ามันจะได้อ่านสะดวกโอเคมา
แนวตั้งนี่แหละโอเคฮะมาผมจะได้ไม่ต้องแบบหันหน้าไปอ่านในจอคอมอีกเครื่องหนึ่งตรวจสอบที่ตั้งรับของโคเปียมนะฮะ Look at all these petitions. ขามุย Deal with these even when she's resting? Sangonomiya events cash flow statement. แรกๆก็เครียดแบบนี้แหละหลังๆลืมเรื่องอีโมดไปแล้วอ้าวหรอ Watatsumi Island monthly maintenance expenses breakdown? This is a lot of work for one person, and it's on top of all the directives she has to write and the people she has to meet day to day. นี่ก็กำลังคิดอยู่เฮ้ยเราวาดอีโมดเองดีไหมนะแต่ถ้าเราวาดเองมันจะกาวมากเลยเพราะผมวาดรูปไม่สวยลิงก์โมเดลได้นะลิงก์โมเดลไม่ขยับได้นะแต่ว่ารูปกลับวาดไม่สวยซะงั้นแย่ที่สุดเลยเรา Hey, look! Could this be the book she wanted? โอ้ my god Swordfish Captain came back today. Energy plus ทะเลาะกับผู้แทนของการค้าตลอดช่วงบ่ายค่าพลังงาน-4จัดการงานตรงหน้าทั้งวันค่าพลังงาน-3โคเปียมบันทึกอย่างนี้เลยเหรอน่ารักจังเลยอ่ะได้ยินข้อมูลเกี่ยวกับการเจรจาสันติภาพค่าพลังงาน-2ได้ยินบอกว่าเจนเลียวได้อ่านสมรู้ร่วมคิดกับฟาทุยว่าค่าพลังงาน-5หัวหน้าหน่วยซอฟฟิศ2กลับมาแล้วค่าพลังงาน-4อ้าวเรากลับมาได้+4ด้วยเอ้ยโอ้ my god โคเปียมน่ารักจังเลยอ่ะเดี๋ยวมีคนทักเฟซมาเราไม่เห็นอะไรสักนั้น ก่อนวันที่14ว่างสักเดี๋ยวนะมีคนทักเฟซมาสักครู่หนึ่งแป๊บหนึ่ง14เหรอเดี๋ยวนะวันนี้วันที่10แล้วนี่ว่าโอเคมาต่อ Give it here. เอาคือมัน Guess that was the wrong one. Let's keep looking. เฮ้ยโคมีนะโคเปียมน่ารักอ่ะโคเปียมซิมเราแหละจริงโคเปียมซิมเราจริงสิด้วย It's gotta be this one, right? Look, there's even a bookmark. None of the other books have one, so she must have finished reading those already. Ooh, it's pretty dense. Paimon doesn't understand a thing. Well, let's take it over and read it to her. โอ้ยจิ้มปุ่ม T of App ใช่ด้วย ผมจิ้มปุ่ม T of App อ่ะ I'm not sure, actually. Could you read a bit out loud? จำไม่ค่อยได้เลยอ่านนี่ต้องประโยชน์ได้ไหมYes, that's the one. โคเปียมง่วง นอนตักเราได้นะเย้ย Kokomi? Kokomi! Oh no, she's fallen asleep. What are we gonna do? Tonight's the victory feast. Not to mention that the peace talks are just around the corner. She's got so much to do. You sure that's a good idea? She does look pretty exhausted. Guess there's still some time to go too. Alright, let's keep her company while she rests. Avoid disaster. Protect peace at all costs. เธอนอนดีๆหน่อยก็ได้นะนอนอย่างนี้เดี๋ยวจะปวดคอเอานะโคเปียม Things are slowly getting better.
Did you see? พักผ่อนเป็นเพื่อนโคเปียมสักพัก What time is it? Did I fall asleep? Yep, you've been out for ages. It's nearly time for the feast. I can't believe it got so late. I haven't ทุกคนบอกว่าเนื้อเรื่องนี้จะทำผมง่วงตามโคเปียมแล้วอะ Gotta be 3 whole energy points right there. ผมว่าจบเนื้อเรื่องนี้ผมไปนอนดีกว่าฮะช่วยด้วยไม่ไหวละ ง่วงตามน้องเลยเนี่ยจะหลับตามแล้วช่วยด้วย Really time to light bonfire. Woohoo! Kokomi's back to full energy. Good to have you back. งานเลี้ยงแล้วฮะเฮ้ยใกล้จบแล้วนี่ใช่ปะใกล้จบเนื้อเรื่องแล้วแหละผมว่านะใกล้จบแล้วไปดีๆก็ได้ครับไม่ปีนละ พลังงานก็หมดเร็วจังเลยนะโอเคถึงละ It looks like everything's in place for the feast, but I still need to give a quick speech before the festivities begin. Oh, how much energy will that take? Do you think you've got enough? Don't worry, I've got plenty. Thanks to you two, I recovered more quickly than usual. That's great! We'll be rooting for you. โคเฟียมซิมเราจริงเลย Welcome, everyone. Today is the day that we celebrate our victory. โอ้ย Recently, our war with the Shogun's army came to an end, and we finally saw the abolition of the Vision Hunt Decree. None of us can know what the Inazuma of the future will look like. But tomorrow, I meet with the Tenryou Commission for Peace Talks. I give you my word that I will strive for peace for Watatsumi Island once and for all. Thank you all for your valiant efforts throughout. Truly, it is only through those efforts that we have been able to prevail in this trying war. This feast is held in honor of each and every one of you gathered here today. I hope all of you get to relax and enjoy our hard-won victory. Tonight seems to have gone off without a hitch. I'm so glad it's all going smoothly. People tend to be more open when they're in a good mood. ว้าวคนดูเด้งเป็น10 คนแหละ Can I ask you to go around สวัสดีทุกคนด้วยนะ what ฮะ information you can gather? I still have no further leads regarding the issue of potential collusion between the Tenryou Commission and the Fatui. And I'm concerned that something might happen at tomorrow's peace talks. Okay, sure. We'll go ask around. แล้วก็ไล่ถามคนที่มาร่วมงาน Watatsumi Island is finally at peace, and it's all thanks to Her Excellency, Sangonomiya. Recently, let me think. Well, the biggest thing for us is that we can finally get back out on the ocean to fish. During the hostilities, the open sea was full of warships. We just had to make do with what little fish and shrimp we could get our hands on closer to shore. When the catch wasn't good, we'd all go hungry. The poor kids were crying all day and night, but there was just nothing I could do. We'd go to bed ravenous and be tossing and turning all night long, trying to keep it together until the morning. At least things are finally improving now. I hear you're captain of Swordfish too, is that right? Well, thank you for your service. Here, have a fish. It's freshly caught, so it's a bit, fishy. But it's fine. โอ้ได้ปลาฟรี No. We couldn't possibly. Come on, take it. Without you, we'd probably still be going to bed hungry tonight. Her Excellency always teaches us to repay kind... Okay, well, thanks. Come on, let's go talk to some others.
ได้ปลาฟรี With me around, no one would dare try any funny business. Hey there. Care for some fruit and vegetables? Nature's remedy when you overdo the barbecue. Are you referring to the thing about the Tenryou Commission and the Fatui? I've heard rumors, but nothing too detailed. It's funny you should say that the soldiers seem excitable, though. I've had the same feeling. See that guy over there? He's been acting strange these days. Always shouting and waving his spear around when he's got nothing to do. He scared the heck out of me a few times. It's a miracle the fighting has finally come to an end. I really hope we don't go making any more trouble for ourselves. Sorry, I'm afraid I don't have much information. If you still have questions, you may as well go and talk to him. Sounds promising. Let's go see what that guy's deal is. โอ้ยโดนแทง This guy smells of booze. Huh? Wait, don't tell me. Captain of Swordfish 2, right? You actually came back. I thought you'd abandoned the platoon and made a run for it. Nuh-uh. We would never run from a fight. Is that so? All anyone talks about these days is peace and stability. Do you remember what the most important thing is to the Resistance? You got that right. So I'm gonna put you to the test. Time to see if you truly are a bona fide Resistance warrior. I'll answer your questions, but only if you can beat me in a duel. Ugh, this guy. Would it kill him to just have a normal conversation? What do you think? จัดเลยไหม จัดเลยไหมไอวอนถามสิด้วย Windblade. แล้วจะไปอยู่ในรถล่างทำไม่ใช่รถล่างแล้วจะไปอยู่ในรถล่างทำไมก่อนฮะ Excellency chose you. You really do have a warrior's will. Then maybe you can understand us. Captain, comrade, will you join us? We made it up. The story about the Tenryou Commission colluding with the Fatui. It didn't happen. What? Poor Kokomi's been worried sick. You're telling us you made the whole thing up? What the heck were you thinking? This could send you right back into war with the Tenryou Commission. Yes, that's exactly what we're hoping to achieve. Peace talks? Everyone's been drawn in by the idea. That's why the future of Watatsumi Island is at stake. What's to stop the Tenryou Commission from stabbing us in the back? And what's to stop the Raiden Shogun from issuing another Vision Hunt decree? We are the Resistance. Everything hinges on our warrior's will. We can't trust the Tenryou Commission or the Raiden Shogun, but we can put faith in ourselves. Surely you agree with that? His point does kinda make sense, but something about it doesn't feel right to Paimon. Yeah, everything you said just now was pure speculation, wasn't it? Are you seriously willing to make up a wild rumor and ruin the peace everyone's worked so hard for, all because of some imaginary situation that may not even happen? Don't take that tone with me, acting like you're above all of this. What would you understand? For the sake of victory, we embodied the warrior's will to the fullest. You understand? We were all in. Now they're suddenly trying to tell us that none of it matters anymore? You'd have me just put down my weapon and start living like an ordinary person, but how can I? How can I when every time I close my eyes, I see the faces of the friends we lost in battle?
Every time I see them there in my mind's eye, it reminds me that I can never forgive the Tenryo Commission and never forgive the Vision Hunt Decree. สรุปคือเขาก็แค่แค้น I guess you're not one of us. Well, whatever. Go ahead and tell Sango Namiya if you want, but you're too late to stop us now. Too late? What do you mean? สรุปคือเขาก็แค่แค้นถูกไหมคือคิดจะก่อสงครามอีกครั้งหนึ่งแล้วก็คิดจะสู้ต่อไปทั้งที่ผมรู้ว่าอนาคตเขาก็น่าจะแพ้มันสู้ไม่ได้อะไรเงี้ยแต่เขาก็ยังจะสู้เพราะเขาแค้นแค่เนี้ยอยู่สงบดีอยู่แล้วแท้ๆไอ้นี่หาเรื่องใส่ตัวนะฮะ Darn. Doesn't seem like he's gonna answer that one. What are we gonna do? This is really serious. We need to give Kokomi the full story right away. ไม่รู้ดิแต่เขาพูดบอกว่าว่าไงดีล่ะไอ้พวกศัตรูเขาจะมาบงการเราอีกถ้าเกิดว่าเฮ้ยมีสัญญาสงบศึกไม่ได้ทำสงครามกันแต่สรุปคือก็ยังถูกบงการอยู่ดีอะไรประมาณนี้แล้วก็แค้นที่แบบว่าเพื่อนพ้องตายในสนามรบอะไรอย่างนี้แล้วก็ก่อสงครามอีกรอบหนึ่งคิดจะเอาชนะให้ได้เลยงั้นเพราะสงครามจบแล้วแต่ไม่รู้ว่าควรทำอะไรต่อเพราะสู้มาตลอดก็จริงนะบ้าต่อสู้อะไรประมาณนั้นมันก็ใช่แหละก็เลยคิดจะก่อสงครามอีก Found out a few things. พลังงานน้องลดอีกแล้วโคเปียม Tenryo Commission colluding with the Fatui is baloney. They made it all up. They wanted the peace talks to break down so that they could carry on fighting the war. And they said it's too late to try and stop them, no matter what we do. เพราะงั้นก็ตายแม่เดี๋ยวเชื่อให้ I'm fine. Don't worry. แน่นะพลังงานน้องลดแบบลบแล้วเนี่ย Only I perceived what they were feeling earlier, it never would have come to this. I think I understand what Kozan means when he says it's too late. The talks don't begin until tomorrow, but both sides have already sent their guards to the location. They are responsible for making sure the area is safe and secure. I highly suspect that one of Kozan's pro-war co-conspirators will have infiltrated the guards with an intent to reignite ลุงมี hostilities กอดโคเปียม during สิ the negotiations. พลังงานบวก100 Do you want us to head over there now and switch out the guards? อยากเห็นอะไรแบบนั้นจังเลย Firstly, the act of bringing เมื่อไหร่จะมี guards ฉาก to a กอด neutral negotiation site will put both sides on high alert. It would almost certainly push the pro-war faction into taking action. They would attack the Tenryo Commission's guards, and we'd be in danger of war breaking out once again. Not to mention, we have no idea how many of Watatsumi Island's soldiers are involved in this plot. If we change the guard in haste, we face the issue of not knowing who to trust. Sounds like a really tricky situation. So is there really ก็ nothing we can do about it? คือสถานการณ์ตอนนี้คือกลุ่มทหารแบ่งออกเป็น2ฝ่ายแล้วเรียบร้อยฮะจะเป็นทหารกลุ่มหนึ่งที่เป็นทหารปกติกับทหารกลุ่มหนึ่งที่คิดจะก่อกบฏแล้วก็ก่อสงครามอีกครั้งหนึ่งอ่ะเข้าใจแหละว่ามันเป็นอะไรที่มันตัดสินใจยากนะโอ้ยน่าสงสารโคเปียมซะด้วย Don't let it worry you. What's done is done. Now it falls to me to devise a counter plan. These soldiers crossed the line, but the blame is not theirs alone. Whatever happens, I will find a way to ensure they do not come to harm. Let's meet here again tomorrow. แต่งานเลี้ยงก็สำเร็จฮะโอเคผ่านอีกฝั่งมันก็อยากบวกจริง มันก็รับมือยากก็ไม่แปลกหรอกฮะใช่10 โมงยัง10 โมงเร็ว10 โมงยัง10 โมง10 โมงเร็วยังไม่10อีกเร็วเข้าจะดีดนิ้วแล้วนะ
what the fuck ทำไมไม่10 โมงวะ Boats on 10 โมง 22แล้วเดี๋ยวนะ commodities back and forth, and those that come across Leo เดี๋ยวนะ stay away. เอ้ารออ๋อวันถัดไปอีกรอบวันถัดไปทีหนึ่งป่ะเดี๋ยวอันเนี้ยน่าจะได้ว่าแต่เรซิน ก็ถึงถามไงว่าเฮ้ยมาผ่านเรซินกันไหม ผมถึงถามไงว่ามาผ่านเรซินกันไหมเรซินผมเหลือเยอะมากเลยไม่ได้ใช้เลยด้วยซ้ำใช่โอเคได้ละต้องรออีกวันหนึ่ง Well, the peace talks are upon us. How do you feel? Prepared? Here, take this. These are some directives I wrote last night. These negotiations are complex, to be sure, but I thought about it carefully and realized there are no more than 187 possible outcomes. 187 This way, you will be able to adapt with speed, no matter how the events play out. ใช่แค่ช่วยตีก็พอ แค่ช่วยตีก็พอ Fierce dispute, violent escalation, armed revolt, coordinated attack, seize hostages. Wow, there are so many, but you've thought of a solution to each one. Paimon suddenly feels a lot less nervous. Glad to hear it. These peace talks are quite exceptional. It is a major step forward both for Watatsumi Island and the Shogunate. But any amount of dissatisfaction within our ranks weakens our negotiating position. We will have to work all the harder if we want these talks to be a success. As the Divine Priestess of Watatsumi Island, this responsibility is, of course, mine to shoulder. But would you be willing to lend me a hand? Excellent. Okay, time to head off. มารอเดี๋ยวนะผมอยากฟาร์มอาร์ติแฟกต์ที่แบบว่าเฮ้ยมันซับพอร์ตอะเดียน่ามันเป็นสายซับนี่ผมไม่รู้ว่าเดียน่ามันควรจะใส่อาร์ติแฟกต์อะไรน่ะใช่อันนี้มันไฟฟ้าใช่ไหมอันนี้ดิอันนี้ลมกับฮิลเดียน่ามันควรใส่นี้ปะอีเนี้ยอันนี้ฮะเนี่ยอันที่มันอยู่ข้างๆลมอ่ะ แล้วก็อันนี้อะไรอันนี้น่าจะดินกับกันดินเดี๋ยวนะอันนี้ไฟกันไฟแน่อันนี้กายภาพกันกายภาพกันกายภาพปะวะจำไม่ได้แล้วว่าอาร์ติแฟกต์อะไรมันทำอะไรได้จำไม่ได้ละอันนี้น้ำแข็งวะน้ำแข็งกับน้ำใช่น้ำแข็งกับน้ำไอ้นี้อะไรวะ ผมจำไม่ได้แล้วอะช่วยด้วย no base ฮะเดี๋ยวนะอ๋อ no base หรอให้เดียวหน้า no base ทำอะไรได้นะฟื้นฟูพลังงานปะno base นี่ใช่ฟื้นฟูพลังงานปะเดี๋ยวนะเป็นอันนี้ใช่ปะno base ใช่ไหมใช่แหละอะไรไม่ตายเหรออ๋อเพิ่มความแรงอันติ2 ชิ้นให้เดียวหน้านะอันนี้คือเอาให้เดียวหน้าเหรอ4 ชิ้นเพื่อพลังโจมตีโอเคให้เดียวหน้าใช่ปะอันนี้คือตอนเนี้ยอายากะมีอาร์ติแฟกต์แล้วแต่ที่ยังไม่มีก็จะเป็นดิโอนาฮะดิโอนากับโมนายไม่มีโมนาก็ใส่อาร์ติแฟกต์น้ำปกติเลยใช่ปะงั้นเดี๋ยวผมเล่นไซเควสให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวไปผ่านเรซินกันเนาะไปโมนาแล้วแต่
แล้วแต่เลยเนาะโอเคฮะก็คงจะใส่อาร์ติแฟกต์น้ำถ้าเกิดแบบว่าโง่มากๆไม่รู้จะเลือกอะไรก็นั่นแหละอาร์ติแฟกต์น้ำไปเลยเดี๋ยวนะ2017 เมตรโอเคว้าไป เราคิดจะว่ายน้ำไปอย่างนั้นเหรอไม่โอ้โหก็ไกลอยู่ดีแต่ก็ไม่เป็นไรปะบางคนใช้4 emblem เอ็มเบมเอ็มเบมมันอันไหนวะเดี๋ยวนะเอ็มเบมมันอันไหนวะเดียวหน้าถ้าเอาโล่แข็งก็เลือดล้วนอ๋อเพราะว่าโล่มันเจ็ดตามเลือดนี่ว่าใช่ติ้วกับดอกไม้แดงขาวนี่เป็นเนี่ยไม่ดิอันนี้มันลาวาวอล์กเกอร์เดี๋ยวก่อนอ๋อนี่ไงใช่ไหมเอ็มเบมจริงด้วยประสิทธิภาพฟื้นฟูพลังงานความเสียหายของท่าไม้ตายของประสิทธิภาพ 25% ของประสิทธิภาพการฟื้นฟูพลังงานธาตุโดยจะสามารถเพิ่มความเสียหายด้วยวิธีนี้ได้มากถึง 75% อันนี้แหละฮะที่ผมต้องการฮะใช่ฟื้นฟูพลังงานนี่แหละเผลอๆเอาใส่ให้สู้โค้ดยังได้เลย แต่4 ชิ้นเราไม่ได้ใช้คืออันนี้คือจะให้ใช้แค่2 ชิ้นใช่ไหมดิโอน่าน่ะอ๋อหรือโมนาอันนี้ให้โมนาหรือดิโอน่านะโมนาปะอ๋อจริงๆให้โมนาก็ได้นะเนี่ยให้โมนาแล้วแบบฟื้นฟูพลังงานไวๆดาเมจแรงๆไม่รู้ดิโมนาใส่ได้หรือโมนาใส่น้ำแล้วก็เอาเอ็มเบมเนี่ยใส่ให้ดิโอน่าแล้วก็ตัวของอายากะมีแล้วเป็นอาร์ติแฟกต์น้ำแข็งเลยแล้วก็ซูโคดก็มีอาร์ติแฟกต์ลมอยู่แล้วโมนาเน้นใช้อันติบัฟอายากะอ๋อหรือว่าจะฟาร์มให้ทั้งโมนาให้ทั้งดิโอน่าเลยชาร์จไวๆตีดุก็ดีนะ แต่เผลอๆดิโอน่าอาจจะใส่แค่2 อันไม่รู้ดิโอ้ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวลงดันนี้แล้วกันฮะโถงใบไม้แดงเนาะแต่ว่าตอนนี้ขอทำไซด์เควสให้เสร็จก่อนนะฮะกลางคืนแล้วเนี่ยใช่ด้วยกลางคืนหรือมันท้องฟ้ามันมืดเฉยๆวะเดียวหน้าอันตีดีเลือดดีบ่อยก็ฮิวบ่อยกดบ่อยก็ฮิวบ่อยโอเคงั้นก็ใส่รีพลังงานให้เดียวหน้า2 ชิ้นเพราะมันฮิวนี่มันเน้นฮิวเนาะไม่รู้ดิถ้าเกิดขี้เกียจผมก็คงหาให้เดียวหน้า4 ชิ้นเลยไม่ต้องเสวนาเราไม่ได้มายุ่งกับนายฮิริชาว อะไรอะแต่ไม่ได้บัฟเพิ่มโจมตีอ๋อโอเคเอาเดียวหน้ามาฮิวแหละแล้วก็ทำน้ำแข็งใช่ It's been a while, Kujo-Sara. I believe the last time we met was on the battlefield. Yes. เอาแบบว่าเดี๋ยวผมฟาร์มเอ็มเบมก่อนไปก่อนก็แล้วกันตอนนี้ But before we go any further, what are you doing here? เดินมาทำอะไรที่นี่ สวัสดีครับ That's right. She's here to bear witness to the proceedings. She experienced the war between us firsthand and has made an enormous contribution towards securing the peace we have today. I couldn't think of a more suitable candidate. เกิดการแย่งตัวเกิดขึ้นนะฮะ Then let's get straight into it. แย่งตัวไหมแบบ
โกโคมิก็แย่งเราซาร่าก็แย่งเราแบบดึงกันไปดึงกันมาเป็นชักกระเยอะ We intend to remove these restrictions, but going forward, any of your vessels that fish in our waters will have to pay taxes in accordance with Narukami legislation in order to bring their catch back to Watatsumi. That's fine, but if they're paying taxes, they should also be entitled to protection from the Tenryou Commission while in your ก็คือ waters. สรุปเลยนะจะให้เดียวนาใส่โนเบส4ชิ้นแล้วก็โมนาใส่เอมเบน4ชิ้นเนาะได้ฮะเชื่อแล้วกัน ผมเชื่อทุกคนแล้วอ่ะตอนนี้คือแบบขี้เกียจจัดอาร์ติแฟกต์เองที่ด้วยงั้นเดี๋ยวเอาโนเบสให้เดียวนาแต่แล้วก็เอมเบนให้โมนางั้นเดี๋ยวฟาร์มให้เดียวนาก่อนก็แล้วกันเนาะงั้นเดี๋ยวลงเอาโนเบสก่อน Any losses they sustain due to issues of public security เพราะว่าตอนนี้เดียวนาผมอัพไปแล้วฟาร์มได้ฟาร์มเสร็จเมื่อไหร่ก็เล่นได้เลย Let's add that to the peace treaty. I can assure you that your vessels will be quite safe in our hands. เพิ่มโจมตีหรือว่าโนเบส2ชิ้นมันเพิ่มอะไรวะโนเบส2ชิ้น The next ไม่ item น่าจะ has ช่วย to นะ do with the movement of people ก็โน and เบส4ไปเลย military จบ authority. ง่าย In the past, our people have been subjected to lengthy interrogations on arrival in ๆเพราะยังไง Watatsumi. ผมว่าโมนาน่า And จะ the เจน same พ has ลัง been งานได้ true ง่าย for กว่า your people on ใช่ arrival to Narukami. Economic cooperation between our islands has suffered greatly as a consequence. Few merchants are now willing to engage in inter-island commerce. Since the war is now over, I propose that we have the Yashiro Commission appoint a business council to oversee trade between our two islands. The problem there is that trade is a reciprocal affair. We'll need to involve merchants from both sides in this process if it is to succeed. We cannot give the Yashiro Commission full authority. Correct me if I'm wrong, but isn't Watatsumi Island facing severe shortages of many essential goods at the moment? Having the Yashiro Commission organize everything centrally would work in your favor. True, we're experiencing some shortages, but we will recover in due course. Between the diverse range of goods we can produce ourselves and our strong trade links with other areas, we are capable of sourcing everything we need. Not to mention that your proposal would require separate talks with the Kamisato clan. If they've yet to sanction it, I believe you are going beyond the remit of the Tenryou Commission's authority. Let's leave that aside for now then. On to the military question. Watatsumi Island's forces will need to come back under the jurisdiction of the Tenryou Commission. That just isn't feasible. Not in the short term, at least. With all due respect, feasibility doesn't come into it. The Tenryou Commission alone has ultimate responsibility for Inazuma's national security. We cannot allow Watatsumi Island to be the sole exception to this rule indefinitely. You Kujo scum! Colluding ข้างหลัง with เขากำลัง Fatui ทำอะไร is well enough for you นั่นไงว่า already. ละ You just want to take everything away from us. Comrades, never trust the Kujo. Let's get them. Protect Madam Kujo! Number 16. No, wait. 67? Or is it 73? เพนมอน Which one is it? Kokomi! Which scenario number is this in the directives? The last one, but hold off for the moment. Stand down, Tadakatsu. Situation has changed. Please stand by for further orders. Rest assured, I am fully aware of your concerns, but I will deal with the situation from here. Madam Kujo, this is rather serious. I believe you owe Watatsumi Island an explanation. Excuse me for a moment. Nobody makes another move until I have finished investigating. You two, here, now!
เฮ้ยน้อง Speak. Collusion with the Fatui? น้องวิงให้เรา Is true? โอ้ my god I wouldn't exactly call it collusion as such. We were approached by a few Fatui. They mentioned a potential cooperation to keep the war against Watatsumi Island going. At the time, I felt like we could give it a try. After all, there'd be nothing to lose. But we were extremely careful. We didn't agree to anything. We just said they could maybe start by heading to Watatsumi Island and stirring things up a little. Then we'd see how it went. With respect, ma'am, there was no collusion. It was just a one-off conversation. How anyone from Watatsumi Island even found out about it, I have no idea. That's enough. When we return, there will be consequences. Might I remind you that this is the Fatui? Have you completely forgotten what they did to us? You should be having no interaction with them whatsoever, let alone entertaining offers of cooperation. So, what did they want out of it? The Fatui's main forces have already left Inazuma. The few who approached us seemed like they wanted to settle a score for their boss. Oh, her subordinates. So they're out for revenge. They want to keep Inazuma in a state of turmoil. One day, I will hunt them down. Every last one. We bear responsibility for this issue. สรุปต้นสายปลายเหตุคือทหาร2 คนที่อยู่ฝั่งซาร่าไปสมคบคิดกับฟาทุยอาจจะเรียกว่าสมคบคิดได้ไหมเรียกว่าไปแบบมีการสนทนากับฟาทุยมันในครั้งเดียวแล้วคนจากวาตาซุมิไปเห็นก็เลยเป็นเรื่องโอเคเก็ตเลย My sincere apologies. I have my own negligence to blame for this state of affairs. Please, grant us another chance to continue the peace talks. But of course, Madam Kujo, I have every confidence in your ability to resolve this situation. For the time being, however, there is evidently some discord within the Tenryou Commission's ranks. I would therefore not feel comfortable releasing Watatsumi Island's forces into your command at this time. It seems that I must acquiesce. I will lay this issue aside for now, but we shall revisit it as soon as the Tenryou Commission has resolved our internal issues. As for the trade issues we raised, I will discuss options with the Yashiro Commission and make sure both sides have ample participation in the final arrangement. Seems like Kujo-Sara's on the defensive now. These negotiations should be smooth sailing from here on out. I never knew the grand strategist of Watatsumi Island was a skilled negotiator, as well as a formidable commander. I hope that when we meet again, we can continue these sit-down discussions. Settling our differences on the battlefield is rather taxing. I think we can leave things there for today. Once I get back, I will conduct a thorough investigation into the Tenryou Commission's internal issues. I should inform you that we took out a Fatui camp recently. I suspect that before long, they will attempt to re-establish contact with your people in the hope of procuring some assistance. I recommend you say and do nothing on the matter for the time being, lest you tip them off and they disappear. Wait for them to come to you. That way, you can capture them all in one fell swoop. I will bear this in mind. Thank you. I shall take my leave now. Until we meet again. สรุปปิดคดีฮะปิดคดีแบบทุกอย่างมันกระจ่างแจ้งหมดแล้วทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากฝั่งซาร่าครับ โอเคฮะไปต่อได้ Your Excellency, Let's discuss it after we get back. โน้มน้าวทหารพร้อมกับโคเปียมไปน่าจะใกล้จบแล้วมั้งเดี๋ยวจะได้ไปฟาร์มโนเบสไหมเดี๋ยวจะได้ไปฟาร์มโนเบสต่อใช่แค่2 คนก็พอมั้งเพราะว่าผมเล่นดีลุกฟิเซลคู่กันอยู่แล้วอะนอกจากมันจะมีดีบัฟอะไรสักอย่างหนึ่งในด่านนะ
Excellency, you knew? I have already been informed on the reasons for your actions. ดันโนเบสครับผมดันโนเบส To be untrustworthy and sought to sabotage the peace talks and reignite the war. Fortunately, the end result exposed and thwarted a secret Tenryou Commission plot. Yet, this was purely incidental, and the end certainly did not justify your means. But Your Excellency, so many comrades have sacrificed themselves in the line of duty. If we stop now, aren't all of our efforts going to waste? I want to keep fighting. I want ultimate victory, even if it means I have to pay the ultimate price. I understand your sentiments, but you cannot simply impose your will and expect others to bear the consequences. During the war, there were highs and there were lows, and in the end, there was a glorious victory. For you, perhaps the experience was one of great excitement, but you saw nothing of the countless others who will remember the war quite differently. Most people suffered terribly through each day. Watatsumi Island's people yearn for peace because they have long since given all they had to the war effort. They are tired of treading water and don't need you dragging them back underneath once again. But... I understand, I do. And the fault is not yours alone. It was largely an oversight on my part. They taught you to nurture a warrior's will, but never how to let it go. It's not your fault, Your Excellency. It was ours. Our selfishness. Either way, we are ready to accept sentencing under martial law. Very well. Then I hereby declare... that as of today, I am founding a new secret corps of the army. This division will be responsible for keeping Watatsumi Island safe and secure, neutralizing any and all threats to the peace of our island. You and your comrades will all be welcome to join, but be warned, the training will be grueling. Perseverance and grit will be in high demand. Your Excellency, what are you saying? I have concluded from today's peace talks that the Kujo clan cannot achieve absolute peace and stability in the near future. Many seek peace, but there are still those who pursue war. ว้าวจีเนียสมากโคเปียมจัดตั้งกองทหารชายแดนแล้วก็ให้พวกเขาไปประจำการอยู่ด้วยฮะโอ้เหมาะมาก It is right that Watatsumi Island moves towards peace, but we must still retain a defensive capacity. Those whose warriors' will is alive ใช่ว่าเกาะวาตาซุมิจะสงบสุข embark on the most challenging training regimen of your สงบสุขอยู่แล้วมันไม่พอมันก็ต้องมีกองกำลังป้องกันอะไรอย่างงี้ด้วยก็ดีนะ บัฟค่าเสียหายหิน 75% อ๋อโอเค Go and report to General Goro, and remember, there can be no more insubordination. And if there is, there will be no more leniency from me, whatever reasons you may have. Yes, ma'am. From now on, we will focus on our training. Thank you for this opportunity, Your Excellency. We'll report to General Goro right away. I think that's finally everything in hand. I can feel my energy levels starting to drop. Meet you back at the hideout for some rest? กอดเลยดิลูมีนทำไมเธอไม่กอดลูมีนทำไมเธอไม่กอดพลังงานจะได้เพิ่มขึ้น100 Thank you for everything. With your help, peace has been restored on Watatsumi Island once more. Recovering. Slowly, but surely. I should be raring to go before too long. Today was a reminder that I don't cope well in situations with lots of people. I've improved, but
I still get nervous when more than a handful of people are involved. I think I might get Goro to handle the negotiations next time. Do you think so? To be honest, I'm still a long way off what's expected of a divine priestess. In the past, I was concerned only with winning the war, restoring peace, and making sure everyone could live a happy life. But I realize now that wasn't going far enough. People have all kinds of aspirations, and just as many measures of happiness. I have a long way to go, but that's okay. If I can't make the journey in one giant leap, I'll just have to settle for taking it one small step at a time. In short, I've still got some maturing to do. Could you stay here on Watatsumi Island? To keep me company for a while longer? นอน เนี่ยเราจะไปเปิดกาชาแล้วเธอไม่ออกมาฮะฉันอยากได้เธอมากเลยแต่เธอไม่ยอมออกมานะแย่ช่วยด้วย มีเพชรเท่าไหร่แล้วเนี่ยโอ้434โอเคป่ะดันโนเบสฮะเดี๋ยวผมวาร์ปไปก่อนเลยอันนี้ป่ะนี่แหละโอเคเฮ้ยไม่ได้มาหลีเว้ยตั้งนาน โอเคฮะกดเข้ามาตาม UID ที่มันอยู่มุมล่างขวาเลยฮะใช่Osmanthus wine. อ๋อเน้นหินลมโอเคฮัลโหลคุณโอมยังอยู่ไหมออกสักครู่ฮะโอเคได้เลยมีวัตถุดิบให้สู่โค้ดด้วยว่ะคนอื่นที่ดูอยู่กดเข้ามาได้นะฮะ ID อยู่มุมล่างขวาเลยใช่หรือจะแบบนี้ก็ได้แป๊บนึงเงาขอบคุณคุณโอโจ๊กเกอร์ซาซาโอสำหรับการติดตามนะครับผมก็เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
น่าจะไม่มีใครลงมั้งถ้าเกิดใครอยากจะเล่นด้วยกดเข้ามาผ่านไอ้ UID ด้านล่างได้เลยนะฮะ If you'd like to see Liyue's tourist spots, I have a few references. ขอไปลองกั้นอยู่ด้วยได้เข้ามาได้เลยฮะแอดกด UID แล้วก็จอยตีเข้ามาได้เลยเย่โคโคมิ ใช่เปล่าอ่ะใช่คุณซาซาโอะป่ะฮะเนี่ยใช่แน่เลยก้านอยู่เนี่ยใช่แน่ๆเพิ่งได้มาเอาวะผมได้กดหาโคเปียนแต่ไม่ออกโคตรแย่น้องชี้เข้ามามาฮะ3 คนเนาะขโมยนูตัวผมขโมยนูตัวอื่นมาโอเคน้อง3 คนเนาะไม่น่าจะมีแล้วแหละใช่คุณโอมว่าน้องชี้อ่ะผมใช้สู้โค้ดนะโอเคได้เลยงั้นผมเอาจงรี่ไปก็ได้มั้งผมว่าจงรี่ไปแต่อีกตัวถึงจะอะไรไปดี If you lie on the grass, you can feel the heartbeat of the world. จงรี่กับใครดีจริงๆฟิสเซลก็ได้มั้งเพราะว่าจงรี่ผมเอามาออนฟิลไม่รู้ดิหรือจงรี่ออนออฟฟิลแล้วก็เอาดีลุกมาออนฟิลเอาดีลุกก็ได้มั้งโอเคนี่แหละโอเคพร้อมละเปิดกุญแจวิ่งไปมุมบนขวานะโอเคฮะโอเคมากันแล้วนะ I will have order. Gather. Enhanced animal module 75. All hail. Animal test 6308. Verdict is. Where did I go wrong? Shit. Crumble. Order guide you. Solidify. มีแค่3 ตัวเองเหรอโอเคงั้นเดี๋ยวเล่นใหม่ไปเรื่อยๆเลยฮะใช่จนกว่าพลังงานจะหมดใช่จนกว่าเรซินจะหมดท้าทายใหม่นะจ๊ะทุกคนท้าทายใหม่นะจ๊ะรอกันนะมีเรซินอยู่160เล่นได้ทั้งหมด8 รอบมีคอนเดนส์เรซินอีก5 อันเป็น13 รอบฮะหรือว่าเก็บคอนเดนส์เรซินไปเล่นอีกดันหนึ่งดีเก็บคอนเดนส์เรซินไปลงอีนี่ดีกว่าลงเอมเบมใช่เดี๋ยวเก็บคอนเดนส์เรซินไปใช้กับเอมเบมนะทุกคนจะว่าไปเดี๋ยวผมขอฮิวก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวโอเคไป
โอ้ยไวมากอันนี้คือยากสุดแล้วใช่ไหม โอเคเอาที่ใช่ดีกว่าเย้ยอ๋อมันจะวาร์ปไปรวมกันใช่ไอตัวนี้มันวาร์ปได้ถ้ามีตัวร่วมมันจะง่ายอ๋อนี่แสดงว่าเมนซูโค้ดใช่ไหมเนี่ยเห็นออกตัวใช้ซูโค้ดเลยทั้งที่ผมก็เมนซูโค้ดเหมือนกัน ปาล็อกจะใช้อะไรก็ใช้เลยผมค่อนข้างมั่นใจว่าตัวของคนอื่นมันดีกว่าของผมดีแล้วเพราะผมเลยว่ามันน้อยอ่ะใช่ตัวผมเลยว่ามันน้อยไม่เหมือนของคนอื่นนี่เนี่ยเอาจริงๆอ่ะปู่จงเป็นตัวเดียวเลยที่เลเวล90ใช่ตัวเดียวเลย รันทดมากนะฮะมีแค่ปู่จงอ่ะเลเวล90 โอเครอท้าทายต่อไปยาวๆเลยแล้วเดี๋ยวค่อยมาเลือกอาร์ติแฟกต์ทีหลังอ่ะเพราะว่าคือเล่น8รอบก็น่าจะได้ครบแล้วมั้งหรือว่าเล่นแค่5รอบดี8รอบแล้วกัน5 8 13 5 7 7 7 7 รอบแล้วค่อยไปเล่นอีกอันหนึ่ง6รอบแล้วกันอันนี้ลงไป3รอบแล้วอันนี้จะเป็นรอบที่4เนาะโอเค6-7แล้วกันเพราะว่าคือโนเบสผมน่าจะพอมีนะผมเคยลงฟาร์มโนเบสอยู่อะแต่ว่าไม่ได้ฟาร์มเยอะขนาดนั้นแล้วก็เดี๋ยวที่เหลืออีก7รอบเดี๋ยวจะไปลงเอมเบฟแล้วกันได้ยันว่างเอาอะ งั้นก็รบกวนหน่อยนะฮะทุกคนรบกวนหน่อยนะ We'll have order. Animal test 6 degree away. Next on the agenda. Time for retribution. Order guide you. Must press. อ้าวช่วยด้วยการอยู่ตายCareful. อ่ะนิดเดียวเองอ่ะนิดเดียวเองทำไมมันไม่ตายสักทีวะเฮ้ยเดี๋ยวเลือดเหลือติ่งนึงแต่มันไม่ตายสักทีเนี่ยเดี๋ยวคืออะไรมันไม่ได้ของโนเบสอ่ะมันไปได้อย่างอื่นอ่ะมันไปได้บัตรสเตนแทนแย่แล้วบัตรสเตนเอาไปใส่ตัวอะไรได้ไหมเนี่ย โอเคอีกรอบหนึ่งแล้วกัน60แล้ว60ใช่ไหมโอเครอบ5ไม่ดิ2รอบดิมีรอบนี้แล้วรอบต่อไปอีกรอบหนึ่งส่วนใหญ่หลอมเอาอ๋อมันหลอมได้นี่ว่าใช่
จริงด้วยลืมไปว่ามีระบบหลอมอยู่งั้นค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยไปหลอมทีเดียว This is order. Animal hypostasis emulation. Verdict is Absorption test. yeah. ทำไมเองไม่ตายสักทีวะ เลือดเหลือติ่งหนึ่งแต่มึงไม่ตายสักทีอะไรครับจะอยู่ยงคงกระพันไปไหนอยู่ยงเป็นจงลี่ โอเค1 2 3 4 5 6 7 8ต้องลงอีกรอบหนึ่งโอเคฮะต้องลงอีกรอบหนึ่งฮะบัตรสเตนอีกแล้วทำไมมันตบแต่บัตรสเตนวะฮะไปลงอันอื่นแล้วเอาที่ไม่ใช้มาหลอมเอาอ๋อสายหลอมนี่เองโอเคเดี๋ยวอันนี้รอบสุดท้ายแล้วจะย้ายไปลงเอ็มเบมนะฮะใช่ผมก็ไม่ลง แต่ละคนช่วยด้วยคือเวลาหลอมนี่คือเลือกแค่อาร์ติแฟกต์อย่างเดียวใช่ปะมันไม่ต้องใช้วัตถุดิบส่วนอื่นเนาะใช่ปะโอเคฮะวายโดนเสากันกระสุนวายโดนเสากันกระสุนนี่เนี่ย Absorption test. Retribution. รอบนี้โคตรไว รอบนี้โคตรไวโอเคเดี๋ยวเรากดออกกันเลยนะฮะทุกคนเรากดออกเลยนะออกจากดันเจียนมึงอีเกมเวนเราต้องการโนเบสแต่เอ็งเสิร์ชดรอปแต่บัตรสเตนครับขอบคุณกูกำหมัดกับเกนชินมากเลยต้องการอันไหนมันไม่ออกอันนั้นให้มันไปออกให้อีกอันหนึ่งแย่มากโอเคฮะเอมเบรมมันอยู่ล่างๆเลยใช่ปะเดี๋ยวนะอันนี้ฮะถงใบไม้แดงป้ายจะเอาน้ำแข็งออกแต่น้ำตกกะปิใช่ไหม ท้าทายหลายคนรอบนี้บัฟอะไรวะลืมดูว่าด่านนี้มันบัฟอะไรเดี๋ยวนะอะไรด่านนี้มันบัฟอะไรนะผมต้องเอาอะไรไปน่ะผมมีประมาณเนี้ยผมควรเอาอะไรไปเดี๋ยวนะไม่ว้ามาดิประเด็น ผมควรเอาตัวอะไรไปอะผมลืมดูว่าด่านนี้มันบัฟอะไรอะไฟใช่ปะอ๋อโอเคงั้นหยิบดีลุกไปเลยนี่แหละเนาะไปเนาะ It's so nice toไฟงั้นดีลุก1,000,000%ไฟตัวไฟที่ดีที่สุดของผมณตอนนี้นะฮะแล้วผมก็ลืมอ่านดีแล้วว่าสถานะปกติวัสนามันคืออะไรใช่ด้วยเอาไปว่าเล่นไปเดี๋ยวก็รู้แต่ก่อนอื่นเลยนะฮะก่อนอื่นเลยไม่ใช่อันนี้ก่อนอื่นเลยขอกินข้าวก่อนปะอ้าวยังไม่ได้เข้าเอ้าเดี๋ยวยังไม่ได้เข้าเงินออกก่อนออกไปรับเขาก่อนออกไปรับเขาก่อนแป๊บหนึ่งเราทิ้งคุณโอมมาได้อย่างไรออกไปรับเขาก่อนหายคนหนึ่งใช่
ช่หายคนหนึ่งดูดีพื้นที่มีสภาวะพรแห่งเปลวไฟและพรแห่งน้ำค้างแข็งจะสามารถมอบโบนัสความเสียหายไฟและน้ำแข็งได้ให้แก่ตัวละครได้ตามลำดับอ๋อโอเคเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งออกมากันยังก่อนออกมากันแล้วนะโอเคอ๋อไฟกับน้ำแข็งงี้ผมเอาอายากะไปซ้อมเล่นก็ได้นะเนี่ยเดี๋ยวนะแต่ก็มีคนเอาน้ำแข็งไปแล้วงั้นเอาแค่ดีลุกไปแล้วกันโอเคหรือผมควรหยิบอายากะไป งี้นะโอเคเริ่มเลยมันต้องมีซับสักคนหนึ่งจะเอาดาเมจไปอย่างเดียวไม่ได้นะฮะ Adorn my night! Into the wind! Worthless! One with nature! Wind and cloud! Order guide you! That hurt! Stabilize! Retribution! Into the wind. Time to go. เล่นกันหลายคนแล้วมันง่ายว่ะ เล่นกันหลายคนแล้วมันง่ายว่ะใช้เรซินธรรมดาให้หมดแล้วเดี๋ยวใช้คอนเดนส์เรซินทีหลังแล้วกันจัดไปฝากทำลายก่อนด้วยฮะได้เลยให้ดีลูกผู้นี้เป็นคนจัดการนะฮะทำไมมันได้มอร์นิ่งดิวมาวันนี้ทำไมมันไม่ให้เอมเบลมมาแย่ไม่มีฮิวน่าจะลำบากหน่อยอ๋อมีตกลี่อ่ะมีโล่ มีโล่ แต่ไม่มีฮิวมีแค่โล่ให้ช่วยด้วย แต่อย่างนี้ดีลุกเสี่ยงตายมากใช่เพราะว่าดีลุกเป็นประชิดมันน่าจะได้รับดาเมจมากที่สุดใช่คือดีลุกผมตายบ่อยมากเพราะว่าอยู่แนวหน้าน่ะใช่ Adorn my night! This is order! Here! Solidify! Into the wind! Retribution! This is the end! Conquering! Here! I will have order! Gather! ฝากตัวเล็กด้วยนะฝากตัวเล็กด้วยโอเคเขาตายเฉยเลยไม่นะโอเคฮะออริจินอลเรซินไปC2 เหรอโลพวกผมไม่ได้เC2 หมายถึงตัวอะไรตัวไหน C2 เหรอแต่ว่าพวกตัว5ดาวนี่คือไม่มีตัวไหน C2 เลยนะของผมอะ ดิลุก C0 จงลี่ C0 กดโนมีคนไม่กดไม่ทันนายกดใหม่ได้ไหมอ่ะได้โอเคปู่ต้อง C2 ถึงโลให้ได้อ๋อเหรอแต่ว่ามันมีโล่แบบว่าปฏิกิริยาธาตุอยู่ไง
มันมีแค่โล่ปฏิกิริยาธาตุอะมันน่าจะทำอะไรไม่ได้มั้งไม่รู้ดิ อ๋อ40แต่40จะไม่ได้โล่อ๋อมีแค่โล่ปฏิกิริยาธาตุอะช่วยได้แค่นั้น As one with wind and cloud. Time to get into the wind. This is order. Stabilize. Burn. disappear. One with nature. Worthless. Retribution to the wind. ว่าแต่เจนพลังงานไวมาก พลังงานเต็มไวมากหยิบลมมา2คนอย่างนี้นะฮะโอเคเรซินธรรมดาไม่พอใช้คอนเดนเรซินอีก5อันที่เหลือให้หมดเลยฮะไหนๆเราก็จะบิวทีมโคโคมิขึ้นมาไม่ใช่ไหนๆเราก็จะบิวทีมอายากะขึ้นมาใหม่นะฮะโอ้ยอยากได้โคโคมิแหละจริง ใช่ผมอยากได้โคโคมิมากเลยจะว่าไปอันนี้มันเซตเอมเบมหมดเลยใช่ไหมเดี๋ยวนะทำไมมันแปลกๆวะเหมือนไม่ใช่เอมเบมเลยวะเดี๋ยวนะเอมเบมแน่หรอ ดูไม่ใช่เอมเบมเลยแต่ว่าดอกไม้มันก็ดอกไม้แดงขาวนะเซียวผมเลือดแดงอย่างบ่อยขอโทษ สีดำใช่อ๋อโอเคอันตีลดเลือดใช่ใช่เซียวมันกินเลือดตัวเองนี่นาเซียวกินเลือดตัวเองแต่โคตรแรงใช่คืออยากได้เซียวเหมือนกันนะเพราะว่าผมชอบระบบมันอ่ะมันแรงดีอ่ะช่วยด้วย I will have order. Gather. Retribution. Oh. Evil solidify. The wind knows it. As one with wind and cloud. Order guide. Stabilize. คอนเดนเรซินที่2โอเคฮะลงได้อีก3รอบฮะตอนนี้ตอนมีสลามกระจายเหล็กไฟฟ้าขอผมกินอาหารแป๊บหนึ่งนะI will have order. Gather. Lament. Clouds high. Retribution. Order guide you. Stabilize. Burn.
เดี๋ยวทุกคนหายไปไหนหมดอ้าวทำไมทุกคนทำไมไปอยู่ข้างนอกกันน่ะเดี๋ยวนะไม่ใช่ว่าวิ่งเข้ามาแล้วหรออะไรThis is order. One with nature. Solidify. Clouds high. The birds come. Is this retribution? Verdict is The wind knows it. แปลกเดี๋ยวเมื่อกี้ทุกคนไม่ได้เข้ามากันเลยเหรอ ผมขอโทษผมวิ่งเลยยังไม่ถึงเลย no โอ้ my god โอ้ my god เอ็มเบม4 อันโอ้โหเอ็มเบม4 อันมี3 อันที่ใส่ได้โอ้อันนี้แหละดอกสวยท้าทายต่อฮะปิดต่อหน้าชื่อขอโทษผมขอโทษผมกดกินอาหารผมคิดว่าทุกคนวิ่งมาทันเงี้ยI will have order. Stabilize. Burn. Into the wind. Solidify. Order guide you. The wind. Time to go. Evil conquer. Fallen leaves. Adorn my night. Retribution. One with wind and cloud. My God โอเคฮะรอบสุดท้ายฮะทุกคนรอบสุดท้ายแล้วขอบคุณที่อยู่กับเราจนถึงตอนนี้นะฮะขอบคุณมากๆเลยนะและก็ได้เอมเบลมมาอีก2 อันสวยพี่สวยนะฮะมันเริ่มดรอปตรงตามที่เราต้องการแล้วนะฮะซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆไปต่อรอบสุดท้ายฮะรอบสุดท้ายฮะวันนี้คือฟาร์มเกนชินลากเลือดมากจริงๆนะฮะแล้วผมก็ต้องหาวิธีการตัดคลิปให้มันได้3 พาร์ทในเนี่ยแบบพาร์ทฟอร์ซ่าพาร์ททีออฟแอปพาร์ทเกนชินใช่ด้วย I will have order. Time to go. Stabilize. Into the wind. Clouds high. Birds come. Verdict is Time to go. The wind blows. Conquer. As one Order with wind guide. and cloud. solidify. Retribution.
Time to go. Into the wind. โอเคทุกคนขอบคุณมากขอบคุณมากเลยที่อยู่กับผมจนถึงตอนนี้นะฮะขอบคุณจริงๆ เซิร์ฟจะรีแล้วอ้าวจะรีวันใหม่แล้วเหรอรีตี 3ใช่ปะโอ้โหโอ้โหไม่ปล่อยให้รีง่ายหรอกเดี๋ยวไปสุ่มอาร์ติแฟกต์ใหม่ก่อนใช่ก็ใครจะไล่เก็บวัตถุดิบโลกผมก็วิ่งเก็บได้เลยตามสบายนะฮะเดี๋ยวผมจะไปทำอาร์ติแฟกต์ว่าแต่มันทำอาร์ติแฟกต์ตอนเล่นหลายคนได้ไหมวะมันทำอาร์ติแฟกต์ตอนเล่นมันติได้ปะบวกไม่ได้บวกเรียกว่าไงดีสุ่มอาร์ติแฟกต์ใหม่อ่ะใช่ไม่รู้สิถ้าเกิดว่าเราฟาร์มได้เยอะขนาดนี้แล้วอ่ะผมก็คงจะหวังออฟที่มันดีกว่านี้อ่ะใช่ได้ใช่ปะโอ้สวยมากสวยงามมากฮะเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเดี๋ยวขออนุญาตลองใส่ตั้งค่าทีมไม่ได้ต้องมาตรงนี้ดิช่างไว้ครับมาที่ Osmanthus wine tastes the same as I remember เดี๋ยวหน้าก่อนหรือโมนาก่อนดีโมนาอยู่ไหนโอเคโมนาอยู่นี่ใส่อาร์ติแฟกต์กันเถอะนะฮะของโมนาใส่โนเบสไม่ใช่โนเบสเอมเบมของโมนาใส่เอมเบมเนาะเดี๋ยวนะเวทอะมินิตอันนี้เบมปะนี่บัตสเตนเดี๋ยวนะอ้าวชิดเดี๋ยวนะเอางี้ก็แปลว่าเดี๋ยวก่อนงี้ก็แปลว่าผมไม่ได้นาฬิกาของเอมเบมอ้าวมึงเสือกไม่ดรอปให้กูเฉยไม่เป็นไรนะฮะมาดูอันอื่นบ้างแต่นาฬิกามันให้พลังอ๋อโอ้โหมันขาดของดีด้วยอะโนเบสผมเก็บวะโนเบสผมเอาใส่ให้ดิโอน่าน่ะเดี๋ยวเนาะเดี๋ยวทำไมโอเคสุ่มหานาฬิกาก็ได้ครับมาใส่นาฬิกานอกเซตคงใส่นาฬิกานอกเซตไม่รู้ดิเดี๋ยวดูก่อนแล้วกันชิดนาฬิกามึงเสือกไม่ดรอปซะงั้นขอบคุณมากครับนาฬิกานอกเซตงั้นเดี๋ยวค่อยดูแล้วกันนะฮะโอเคตัวโมนาใส่ฟื้นฟูพลังงานแล้วกันอันนี้ก็มีฟื้นฟูพลังงานแล้วหนึ่งอันนี้เลยไม่ต้องคิดมากอันนี้มีชำนาญธาตุอันนี้ก็ชำนาญธาตุเหมือนกันแต่ไม่มีฟื้นฟูพลังงานใส่ไปก่อนฮะไม่ต้องคิดเยอะฮะเล่นกับผมไม่ต้องคิดเยอะฮะใช่ ฟื้นฟูพลังงาน 5.2 6.5 อันนี้ดีกว่าฮะโอเคอันนี้แหละส่วนขนนกไม่มีทุกคนขนนกไม่มีขนนกกับนาฬิกาทรายไม่มีโอ้โคตรแย่เดี๋ยวนะคราฟเลยกูนี่คราฟเลยครับมันทำยังไงนะขนนกกับนาฬิกาไม่มีแล้วมันมีให้คราฟไหมเนี่ยก็ไม่มีอีกอันนี้มันอาร์ติแฟกต์เดี๋ยวนะครับเอมเบมยังไม่ได้ไอเกมเวนไอเกมเวนไอเกมเฮียไอเกมเฮียขอโทษที่หยาบฮะช่วยด้วย ไอเกมเฮียเดี๋ยวค่อยฟาร์มใหม่ก็ได้เดี๋ยวค่อยฟาร์มเอมเบมใหม่ก็ได้โอเคเดี๋ยวเรามาดิโอน่าก่อนนะฮะBoats are made for transferring commodities back. ดิโอน่าใส่โนเบสเนาะโนเบสผมมีอันนี้แล้วหนึ่งแต่ดิโอน่ามันต้องทำอะไรวะฟื้นฟูพลังงานก็ได้มั้งไม่รู้สิอันนี้อะไรล่ะป้องกันชีวิตเอาอันนี้แล้วกันอันนี้ผมมีอยู่แล้วนะ
เนี่ยผมบอกแล้วว่าผมมีโนเบสอยู่แล้วแต่ว่ามันดีไหมอีกเรื่องหนึ่งใช่กับมีอันนี้มีแต่ธาตุใส่อะไรก็ได้เลือดก็ได้ ฟื้นฟูพลังงานอันนี้จะเป็นมีโอเคอะใส่นี้ไปแล้วกันผมขี้เกียจอัพอะใส่อันที่มันอัพไปแล้วกันแล้วกันบริษัทแวนเดลเลอร์เดี๋ยวนะเฮ้ยผมไม่มีถ้วยโนเบสโนแต่หน้ากากหน้ากากอันนี้ไม่ต้องคิดเยอะดอกไม้เรามีฮะอันนี้เรามีอัตราคีพลังโจมตีแต่ก็ไม่ซีเรียสออฟครับผมใส่ไปเลยก็ได้เซตละโนเบสส่วนไอเทมนอกเซตที่ผมจะใส่ก็จะเป็นฟื้นฟูพลังงานแล้วกันอันนี้เลยจบง่ายๆไม่ต้องคิดมากฮะ เลือดใส่เลือดถ้าใส่เลือดใช่พลังชีวิตอันนี้มีอยู่แล้วพลังชีวิตปึ๊บพลังชีวิตมีเปอร์เซ็นต์โอเค wine tastes the same as I remember. But where are those who share the memory? อันนี้มันก็มีชิ้นเดียวอะนะดอกไม้ไม่มีช่างมันแล้วกันขี้เกียจหาโอเคใส่นี้แล้วกันปึ๊บเดี๋ยวอันนี้แบบค่อยปลดล็อกทีหลังเนาะฮิโร่อันนี้ก็โนเบสเราใส่เป็นอันนี้ใช่ปะมีพลังชีวิตอยู่โอเคอันนี้มีไหมไม่มีโอเคฮะก็ลงตัวแล้วแหละสรุปคือในพลังชีวิตเรียบร้อยใส่3เลือดโนเบสแลกได้นะแลกไหมแลกโนเบสเอาพลังชีวิตหรอสวัสดีครับคุณสบายดีไหมสวัสดีคุณซองด้วยนะครับผมดีต้อนรับนะฮะแลกโนเบสหรอก็ได้มาเสี่ยงดวงสักหน่อยโนเบเลสอันนี้เนาะเลือกวัสดุโอเคเอาอะไรแรกดีนะจริงๆมันแลกได้หมดเลยใช่เพราะว่าพวกอันเนี้ยเราใส่ไปหมดแล้วไงนี่เอาอันที่เราไม่ใช้ไปแลกว่าแต่อันนี้ทำอะไรได้ชิเมนเอาวาลิมินิเซนเซต2อันเพิ่มพลังโจมตีเซต4อันใช้สกิลธาตุเมื่อมีธาตุมากกว่าหรือเท่ากับ15หน่วยจะเสียพลังงานธาตุ15หน่วยและทำให้การโจมตีปกติชาร์จโจมตีพุ่งตรงจากอากาศสร้างความเสียหายมากขึ้นโอเคน่าจะใช้ยากแล้วมั้งไม่คุ้มนะถ้าเกลือเนี่ยแต่ดีกว่าเก็บไว้ถ้ามันไม่ดีโอเคอันนี้ล่ะกายภาพ I hear the voice of fate speaking my name in humble supplication อันนี้อะไรเพื่อความเสียหายน้ำแข็งเนาะอันนี้เสียหายน้ำโอเคมันจะได้ครบเอาละเราได้อะไรมาบ้างโนเบสพลังชีวิตดูดีโคตรนะฮะนี่ก็พลังชีวิตแต่อันไหนมากกว่า269 239เฮ้ยอันนี้ดีกว่านี่ก็พลังชีวิตนี่ก็พลังชีวิตอันนี้209อันนี้299อันที่2ดีกว่าฮะแล้วก็พลังชีวิตอีกแล้วโอเคฮะสวยงามเสียหายลมด้วยนะนั่นดิไหนอันไหนเสียหายลมด้วยอันข้างบนใช่ไหมอันข้างบนใช่ปะบนนักก็เสียหายกายภาพพลังโจมตีลม อันแรกไม่ได้
อันที่สองเกือบได้ Waiting for you. อันที่สองเกือบได้ Just happened to be เพราะมันเป็นความเสียหายกายภาพอย่างน้อยๆเราก็แบบว่าเฮ้ยยิงธนูกายภาพอะไรอย่างงี้นะแต่มันจะคุ้มไหมอีกเรื่องหนึ่งข้างบนคือสเตตหลักใช่ผมแก่แล้วผมไม่รู้อะไรแล้วอะไรคือเดียวหน้ามายืน2 คนอย่างนี้ ไหนดูดิเดียวหน้าหายไปไหนโอเคมาอันไหนดีกว่าวะอันนี้269พลังโจมตี269 299อันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่าใส่นี้ไปฮะอันนี้มีพลังโจมตีอยู่แล้วแล้วก็มีพลังชีวิตอันนี้ก็จะเป็นอันนี้พลังโจมตีอันนี้พลังชีวิตหลักเลยฮูได้อันนี้น่าจะดีกว่าอันนี้น่าจะดีกว่าฮะอ่ะใส่ไปอันนี้โบนัสความเสียหายกายภาพแบบ what the fuck มากๆอันนี้ยิ่ง what the fuck ไปใหญ่เลยลมแต่คือถ้วยตอนนี้ผมใส่นอกเซตอะดิป้องกันพลังชีวิตจริงๆอันนี้ก็ได้พลังชีวิตอ่ะมันนอกเซตอยู่แล้วก็ใส่นอกเซตไปแล้วกันอันนี้ต่อไปเป็นอันนี้อัตราคีก็อัตราคีไปเหอะ ปล่อยให้มันเป็นอัตราคีอย่างนั้นไปก็แล้วกันนะฮะอันนี้พลังชีวิตอยู่แล้วดอกไม้มันมีแต่พลังชีวิตอยู่แล้วฮะเข้าที่แล้วหรอมั้งกำลังใจคุณกลม โอเคงั้นเดี๋ยวอัพเลยแล้วกันผมอยากรู้ว่าเลยว่าแม็กแล้วมันจะเป็นยังไงอันไหนที่เรายอมเสียสละได้บ้างอันนี้เราไม่น่าใช้ละมั้งปลดล็อกไปเลยปลดล็อกไงวะเดี๋ยวนะปุ่มนี้โอเคอันไหนเราไม่ใช้บ้างดี Osmanthus wine tastes the same as I remember but where are those who share the memory มันตกยุคไปแล้วอ่ะปลดล็อกเอาไปอัพอันอื่นดีกว่าจริง โอเคมาเสริมพลังไม่ใช่นี้ดิถุยไม่ใช่นี้อันที่มันเป็นพลังชีวิตเมนเดี๋ยวนะนี้เสริมพลังปะ Osmanthus wine tastes the same as I remember but where are those โบนัสใหม่คืออัตราอะไรไว้เนี่ยไม่เป็นไรอัพต่อไปได้อยู่นะอัตราคีโอเคถ้ามันได้ก็เชื่อฮะถ้ามันได้ผมเชื่อจริงไม่ติงนางเบรมีการเสริมดวงด้วยการเอาเดียวหน้ามาอยู่ข้างๆนะฮะผมหนาวจะตายอยู่แล้วนะโดนสกิลเดียวหน้าบ่อยมากนะฮะเย้ยBoats are made for transferring commodities back and forth, and those that come across Liyue tend to stay a while. ยืนรอคุณที่กล่องฮะกล่องมีกล่องให้เปิดเหรอในเมืองนั่นอ่ะเดี๋ยวนะรอแป๊บหนึ่ง Osmanthus wine tastes the same as I remember, but where are those who share memory? เพิ่มพลังโจมตีจริงๆโบนัสอะไรก็ช่างตอนเนี้ยโอเคต่อไปอันนี้ฮะเดี๋ยวแต่ก่อนอื่นเลยมายืนรอที่กล่องนี่คือมันมีกล่องใช่ไหมเดี๋ยวก่อนเนี่ยนะ
โอ้ Certainly ไม่ worth ก็ the extra mile. พลาดได้ยังไง Do worry about the well-being ผม of พลาดได้ the ยังไง residents during my แย่ที่สุดเลยตัวผม โอเค ไปอัพต่อและโอเค อัพเดียวหน้าต่อดีกว่า ถ้าอยากจะไปเก็บวัตถุดิบก็ไปเก็บเองได้เลยนะฮะ ใช่ โลกนี้มีวัตถุดิบให้ท่านอยู่แล้ว ขอแค่ท่านไม่ขี้เกียจท่านก็จะได้วัตถุดิบนั้นมาครอบครองนะฮะ เพราะผมขี้เกียจเก็บยังไงล่ะ เอาไปเลย Every journey has its final day. Don't rush. ได้ความชำนาญธาตุมาเพิ่ม ใช้ได้ฮะ ได้ความชำนาญธาตุมาเพิ่มแล้วก็ฟื้นฟูพลังงานด้วย มีความแรงคีแถมมาอีก ก็ดีนะ อันนี้มันเป็นอัตราคีแต่ก็ช่างมันเถอะเสริมพลัง ไม่นะ ไม่นะหมดแล้ว โน หมดแล้วเลือกวัสดุมา Osmanthus wine tastes the same as I remember. But where are those who share the memory? ค้างไว้ที่16ก่อนก็ได้ว่าสวัสดีคุณบาเวลัสด้วยนะครับผม วันใหม่แล้ว จะเป็นปอดบวมแล้ว ผมตาถั่วเองแหละ ขอโทษ ผมตาถั่ว อีเนี่ยความเสียหายลง ความเสียหายกายภาพก็ด้วย โอ๊ย จอยสั่น Osmanthus wine tastes the same as I สวัสดีครับ ผมว่าไปอัพอันอื่นดีกว่า อันนี้เดี๋ยวค่อยกลับมาอัพทีหลัง เนี่ย อันเนี้ย เดี๋ยวไม่ได้จะถอดเว้ย อัพ กดทีบวก18นะฮะ จังหวะนี้ แรดได้แล้ว Boats ว่า are made for transferring commodities back and พ forth. ลังชีวิต And เท่า those นี้ that come across พลัง more โจมตี tend ป้อง to กัน stay ชำนาญ away. ท่าอัตราคี So โอ it is เค where many things come to settle. สรุปอันนี้เอา โอ้มีแต่พลังโจมตี โอเค ไม่เป็นไร อัพไปเลยนะฮะ อัพไปก่อนอะอัพให้มากที่สุด โอเค แค่นี้ก็พอแล้วมึงขี้เกียจละ Every journey พลังชีวิตรวมเท่าไหร่เลยเนี่ยค่าสถานะ 2317 ยังเลเวล70 อยู่ ก็ไปได้มากกว่านี้อีกนะ โอเค C4 เนาะไปได้มากกว่านี้หรือว่าแต่เดี๋ยวนะมีสกินด้วยเหรอ เอ๊ะ Osmanthus wine tastes the same as ทำไม I มันคือว่ามีส remember. กินในนี้ But where are those who ช่างมันก่อนเถอะ share the โอเค memory? เลื่อนขั้นใช้อะไรบ้าง โอ๊ยขาดนิดเดียวเองนี่หว่า ไม่นิดอะ ไม่นิดอะคริสตัลน้ำแข็งไม่พอ พอดีว่าเอาอีก6ก้อนนั้นอะไม่ใช่ดิ เอาไอ้ก้อนเล็กๆที่เหลือเนี่ยไปค้าเป็นของอัพ เอาไว้อัพอายากะหมดแล้ว เอ๊ะ มีเควสใหม่เดี๋ยวนะว่าแต่มันรีวันแล้วใช่ปะมันรีวันแล้วงั้นเดี๋ยวมันก็ต้องมีเควสรายวันใช่ปะไปทำเควสรายวันก่อน
ผมไปทำเควสรายวันก่อนดีกว่านี่แหละฮะจบไลฟ์ดีด้วยครับด้วยเควสรายวันนี่แหละ ทำความสะอาดหลังคาก็ต้องปีนไปข้างบนใช่ไหมเฮ้ยปีนไงวะอ๋อนี่ปะไม่ดิ Stand clear. Animal test 6308. ผมไปทำรายวันเมืองพืชนะโอเคครับผมแยกย้ายได้เลยแยกย้ายได้เลยแต่ว่าผมอยากรู้ว่ามันขึ้นไปทำความสะอาดบนหลังคายังไงโอ้เดี๋ยวพี่จงปีนดีๆสิปีนดีๆก่อนสิโอเคได้ละอ๋อนี่ไงได้ละเรียบร้อยเควสต่อไปมามะเห็นผมเล่นเกนชินนานขนาดนี้นี่ผมคงกลับไปเล่นเกนชินเต็มตัวแล้วล่ะฮะทุกคนก็จากนี้ก็ฝากตัวด้วยกันแล้วกันนะฮะพาผมไปที่สุเมรุทีแต่ก่อนที่จะพาไปสุเมรุนะฮะช่วยผมเคลียร์ไซด์เควสให้หมดก่อน เอาจริงๆมันก็ไปได้แล้วแหละแต่ว่าไซด์เควสมันน่าสนใจกว่ามาถึงไซด์เควสที่อยู่ที่อินาซุมะนะใช่ I will have order. Gather. Midnight Phantasmagoria. That tingle burn. Picked the wrong type. That tingle. Verdict is Absorption test. Animal test 6308. Animal hypostasis. this is order. Solidify. Oz, reveal thyself. Pick the wrong test subject. หมดยังของเต็มเลยเนี่ยโอ้โหตากองโจรเต็มเลยนะฮะอร่อยเอาจริงๆตากองโจรผมเยอะมากเลยนะ ตาผมเกมแมสซูไม่รู้หมดแล้ว 100% หมดแล้วไม่มีอะไรโอ้ my god อย่าบอกนะปลด Statue of the Seven หมดแล้วอ่ะโคตรขยันนะใช่ด้วยโอเคเดี๋ยวเราไปตรงนี้นำทานดิผมเจอคนขยัน1 EA ใช่ด้วย อ๋อแค่แพทนี้
ก็คือเคลียร์แพทนี้เรียบร้อยแล้วรอไปแพทต่อไปเลยเฮ้ยยังไม่เต็มโอ้โอเค By royal decree. Order guide you. Time for retribution. Swirl, Mark 2. Shadow Raven, let night fall. Stand clear. Burn. This is it. You can't run from death. ติดฮองไกไม่ได้ฟาร์มสุเมรุเลยผมติดทีออฟแอปไม่ได้ฟาร์มเกนชินเลยหนักกว่าอีกติดทีออฟแอปไม่ได้ฟาร์มเกนชินเลย นี่น่าจะหนักสุดแล้วเดินเลือกสนุกอยู่หมายถึงทีออฟแอปอะนะI will have order. You can't run. Laws revealed by animal hypostasis emulate. All you got must kill. Don't be a killjoy. Only just be. There can be no excuse for defeat. It's order. Let's move. Animal test 6308. As you wish, main Fräulein. Gather. Let's end this quickly. Time for retribution. My flame has been extinguished. Animal test 6308. Enhanced animal module 7. Order guide you. Solidify. Let's end this quickly.เมื่อไหร่เองจะตายผมไม่มีตัวน้ำแข็งผมไม่มีตัวน้ำแข็งผมมีแต่ตัวไฟขอบคุณแจกเพชรเยอะด้วยโอ้โหต้องรีบเล่นแล้วมั้งเนี่ยจะเล่นทันไหม คิดว่าผมจะเล่นทันไหมหรือผมควรจะไปซูเบรุเลยบ้าจริงซะด้วยยังไม่อยากไปเลยผมอยากเคลียร์ไซด์เควสให้หมดก่อนโอเคฮะเควสประจำวันครบแล้วไปรับรางวัลได้แล้วก็นอนไปก่อนเลยเหรอฮะได้เดี๋ยวถ้าเกิดเสาร์อาทิตย์ว่างเดี๋ยวผมกองโจรอีกทีหนึ่งใช่ถ้าเสาร์อาทิตย์ว่างเดี๋ยวผมกองโจรแล้วกันนะโอเคเดี๋ยวว่าแต่มันออกมัลติเพลเยอร์ไงวะออกมัลติเพลเยอร์ไงวะ Osmanthus wine tastes เดี๋ยวนะ How to quit multiplayer
ออกไงวะ ผมออกมาตีเพลเยอร์ไม่เป็นแล้วจะกดสกิลตรงรีเพื่อนี่ปะโอเคได้ละ What เดี๋ยวเข้าเนื้อเรื่องเฉยเลยเดี๋ยวใจเย็น Ad Astra Abyssos recently. The traveler would. I will spare the pleasantries then. May I ask? Well, let me go over it briefly. ใจเย็นก่อนดิแคทเธอรีนเราไม่ได้มาเล่นเนื้อเรื่องนายตอนนี้นะ Apparently, Rift Towns? On Narukami Island? Yes. We are not sure where exactly the sacred sakura is of tremendous importance to good. Then you can see that this case is very urgent. Is the Tenryou? Yes, and they are already taking action of their own. However, their main priority, the Adventurers Guild, is one of the key parties assisting. You have our deep. I will mark on your. Relax. เดี๋ยวค่อยมาดูไลฟ์หน้านะฮะผมยังไม่เล่นตอนนี้หรอกผมเหนื่อยแล้วผมจะตาย Ad Astra Abyssos. Thank you for ผมกำลังคิดอยู่ว่าเฮ้ยเราจะผมกำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะเราควรจะเล่นvoice อังกฤษต่อดีไหมเพราะว่าคือผมสามารถทำอย่างอื่นได้เวลาเล่น voice อังกฤษอะถึงแม้ว่ามันจะเคิร์สมันจะครินช์ขนาดไหนก็ตามแต่ว่าผมสามารถแปลอังกฤษเป็นไทยได้แบบว่าพริบตาเลยฮะแบบไม่ได้แปลแบบว่าอ่านออกเสียงอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าจะแปลแบบว่าแปลในใจได้ทันทีเลยผมจะได้สามารถทำอย่างอื่นได้ไงก็ขออยู่กับภาษาอังกฤษต่อไปแล้วกันถึงจะไม่ถูกใจก็ตามเนาะอย่าลืมโหลดเสียงญี่ปุ่นถ้าเกิดผมใช้เสียงญี่ปุ่นผมจะทำอย่างอื่นไม่ได้เลยสิเพราะว่าผมต้องอ่านซับ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวขอไปยืนตรงนี้ก่อนโอเคจะว่าไปเฮ้ยตอนนี้มีใครไลฟ์อยู่หรือเปล่านะผมจะได้ไปเลทได้เฮ้ยคุณเบโลนิก้าไลฟ์อยู่คุณทาเลก็ไลฟ์อยู่รอเดี๋ยวนะขออนุญาตเลือกคนเลทก่อน เอาเป็นว่าก็สำหรับคืนนี้นะฮะก็ระหว่างที่ผมกำลังเลือกคนเลทก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูไลฟ์วันนี้มากๆนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะฮะวันเสาร์อาทิตย์ก็ไม่มีไลฟ์ในตารางก็อาจจะกองโจรอีกทีนะครับผมก็สำหรับคืนนี้ฝันดีฝันหวานขายโยรอบเตี้ยงเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับผมแล้วก็ทำการเริ่มเลทเป็นที่เรียบร้อยสามารถเป็นเลทได้เลยก็บุกตามปกติเนี่ยแหละฮะไม่มีข้อความอะไรเป็นพิเศษก็เราจะไปบุกคุณมิโตกิอากิกันนะครับผมนะเอาละก็สำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับผมขอลากันไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายตัดหน้าเอนดิ้งเลยเย่